Уый зӕрхор зынаргъ ӕмбӕлттӕ рӕстӕг амоны 19 сахаты 30 минуты. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ равдыст йӕ рӕстӕгӕн йӕ рӕстӕг ӕрцыд. Райдайӕм Аидӕн телевизормӕ кӕсты зонгӕ кӕныны абоны цымыдис хабӕрттимӕ. Хъыгагӕн, ӕрдзы ахадындзинад ивгъуыд къуырийы кӕрон бынтон лӕгъз нӕ уыд. Къӕвдатӕ зиан ӕрхастой Уӕрӕсейы алы регионтӕн, афтӕмӕй Оренбургы цӕугӕдон Уралӕн йӕ хъӕугӕ ӕмвӕзад 255 сантиметрӕй фӕфылдӕр у тӕссагӕй бирӕ уӕлдӕр. Уӕдӕ Казахстаны та къӕвдаты аххосӕй ацы аз ӕппӕтадӕмон форумы куыст рӕстӕгмӕ баурӕдтой. Ӕрдзон фыдбылызы уацары ма бахаудысты Налцыччы цӕрджытӕ дӕр, Алинӕ. Къӕвдатӕ стыр зиан не рхастой, фӕлӕ адӕм уӕддӕр хъыгдард баййӕфтой. Аида нӕ республикӕйы цӕрджытӕм дӕр сӕ телефонтӕм хъусынгӕнинӕгтӕ ӕрбацыдысты, фӕлӕ куыд федтам, афтӕмӕй тӕрккъӕвдатӕ нӕ бахъыгдардтой ахӕм хабӕрттӕ. Уӕдӕ нӕ дарддӕры темӕтӕ дӕр нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, Алинӕ, мӕ хорз уӕд, куы сӕм рахизиккам, уӕд. Удалины зӕгъ-ма мын, артисты дӕсныйады сӕйрагдӕр цы у? Сӕйрагдӕр, мӕмӕ гӕсгӕ йӕ сурӕт. Уый та аразгӕ у йӕ ӕддаг бакастӕй, йӕ миддуне ӕмӕ йӕ хъӕлӕсӕй. Бӕлвырддӕр Алинӕ йӕ хъӕлӕсӕй загътай, нӕ йӕ бамбӕрстон, уый та куыд? Афтӕ. Хъӕлӕсы фӕрцы Аида артист сценӕйы хъазгӕ хъуамӕ йӕ иунӕг ныхасӕй дӕр бамбарын кӕна йӕ сурӕты сӕйраг мидис. Йӕ хъайтар чи у, цы у, куыд ӕй ӕмбарын хъӕуы ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Цыма мын мӕ хъуыдытӕ афтӕ мын ӕвиппайды бакаст, афтӕ мын фӕкастис. Стӕй уыд телеуынынады кусджытӕ дӕр сӕ хъӕлӕсы фӕрцы ныккӕсынц адӕмы зӕрдӕтӕм. Нӕ иумӕйаг боны хорзӕх нӕ уӕд, Алинӕмӕ дын арфӕ кӕнын. Арфӕтӕ бӕрӕгбӕттӕ тынг бирӕ уарзын, фӕлӕ цӕй фӕдыл уый ма куы зонин, цавӕр бӕрӕгбон у. Ӕрвылаз 16 апрелы фӕбӕрӕг кӕнынц хъӕлӕсы ӕппӕтдунеон бон. Ацы бӕрӕгбон фыццаг рӕстӕг куы фӕзынд, уӕд ӕй бастой ӕрмӕстдӕр зарӕггӕнджытимӕ, фӕлӕ чысыл фӕстӕдӕр ацы бон баст ӕрцыд хъӕлӕсимӕ, чидӕриддӕр кусы, уыцы адӕмимӕ. Уӕрӕсейы та райдыдтой бӕрӕг кӕнын 2006 азӕй. Алинӕ, ды бафӕрсдзынӕ, йе зӕгъӕм, бӕрӕгбоны сӕйраг нысаны тыххӕй, ӕз та дын дзуапп ратдзынӕн, хъӕлӕсы узӕлды фӕрцы ис барӕвдауын кӕнӕ бафхӕрын искӕмӕн йӕ зӕрдӕ скъахын, йе та йӕ фервӕзын кӕнын. Афтӕ у. Уӕдӕ нӕ уазджытӕ цӕттӕ сты нӕ фарстатӕн дзуаппытӕ раттын. Цӕттӕ сты, нӕ? Цӕттӕ сты, мӕнмӕ гӕсгӕ. Чи сты, уыдон дӕр радзурӕм. Уыдон та сты нӕ республикӕйы аивады сгуыхт архайӕг, культурӕйы сгуыхт кусӕг. Кусӕг Оналдыхъуаты Зӕлинӕ ӕмӕ логопед Сороты Дианӕ сом фӕрӕвдз кӕнӕм рӕвдздӕр рӕвдздӕр. Ой, изӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут. Изӕр хорз. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй абон бӕрӕгбон. Нӕ иумӕйаг Нӕ иумӕйаг. Кӕрӕдзимӕ арфӕтӕ ракӕнӕм. Ӕцӕгӕйдӕр актерӕн тынг ахсджиаг у хъӕлӕс. Сымах дӕр ӕй ӕнӕмӕнг зондзыстут, куыд ахсджиаг у ӕмӕ алчидӕр уӕ куысты ӕвӕццӕгӕн архайы хъӕлӕсы рӕсугъддзинадыл кусын. Уал фыццаг мӕнӕ Зӕлинӕ фӕрсӕм. Кӕд бамбӕрстай, куыд ахсджиаг у дӕ рӕсугъд хъӕлӕс? Стӕй йӕ зыдтат абон ахӕм бон у? Абон ахӕм бон у, нӕстон, цалынмӕ мӕм не рбадзырдтат, уӕдмӕ арфӕ уын кӕнын. Уымӕн ӕмӕ хъӕлӕсы фӕрцы ис зӕрдӕ ӕмӕ уд дуӕрттӕ байгом кӕнын. Стӕй мӕ хъӕлӕс адӕймагӕн йӕ зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуа, чи йӕ хъусы, уымӕн уӕд ын цы хъусы ӕмӕ цы дзуры, уымӕ дӕр зӕрдиагдӕрӕй байхъусдзӕнис, стӕй уыимӕ йӕ удыл хуыздӕр сӕмбӕлдзӕнис. Мӕхи хъӕлӕс тыххӕй нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ ӕз дӕр радиомӕ хъусгӕйӕ бауарзтон хъӕлӕстӕ. Ӕппӕты фыццаг уый уыдис Лановой, уымӕн ӕмӕ-иу касти радзырдтӕ. Цӕгат Ирыстоны радиойы кой куы кӕнӕм, уӕд та Чеземты Ӕхсар. Чеземты Ӕхсары хъӕлӕсыл бирӕтӕ схъомыл сты. Уым ӕрмӕст хъӕлӕс нӕй, фӕлӕ ма Ӕхсарӕн йӕ улӕфты ис Ирыстоны ӕрдзы улӕфт дӕр. Ӕмӕ уымӕ хъусгӕйӕ иумӕ дыууӕ адӕймаджы уыцы дӕсныйад нӕ равзӕрстой. Уӕдӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, радиойы хӕдзары цы диктортӕ куыста, уыдонӕй бирӕтӕ адӕм зонынц. Уыдонӕй иу у паддзахадон телерадиокомпани «Аланийы сызгъӕрин хъӕлӕс» Мамсыраты Тасолтан. Уӕдӕ уый йӕхӕдӕг бирӕ азты дӕргъы бакуыста Кочынаты Наташӕимӕ, радиоимӕ куыста бирӕ диктортӕ. Йӕ адӕмӕн уӕлдай уарзондӕр чи уыдысты, уыдоны ӕхсӕн сты нӕхи Фидараты Юрий, абон газет «Рӕстдзинад-ы сӕйраг редактор, уӕдӕ уыдис Хацырты Заремӕ. Уымӕн та йӕ хъӕлӕсӕн йӕ фӕлгъуызтӕ Абертӕнӕ афтӕ рӕсугъд уыдысты, ӕмӕ уыдонӕй йӕ бон уыдис лыстӕг фӕзындтытӕ дӕр ӕвдисын, стӕй уыимӕ гӕлӕбуй базырты хуызӕн уыдысты. сты, йӕ хъӕлӕсы фӕлгъуызтӕ чи сты, уыдон. Ӕмӕ ахӕмтӕ уыди бирӕ. Йе зӕгъӕм Гаппуаты Зира. 90 азы йыл цыдис, уый у фыццагдӕр журналисты дӕсныйад МГУ-йыл чи сахуыр кодта, уыдонӕй иу. 90 аздзыдӕй дӕр радиомӕ куы рбадзырдта, йӕхӕдӕг кары цыд уыди, рӕстӕгыл фӕзынд, фӕлӕ йӕ хъӕлӕстӕ ивгӕ нӕ кодта. Мӕ уыцы сусӕгдзинӕдтӕ та, ӕвӕццӕгӕн, логопедтӕ зӕгъдзысты, куыд вӕййы, афтӕ. Диана, хъусӕм дӕ. Раст зӕгъыс, Зӕлинӕ. Ерманов дӕ бон куыд загътай, сывӕдӕг куы фӕдзуры сывӕллонмӕ, уӕд ӕм куыд ӕхсызгонӕй фӕхъусы адӕймаг. Мӕ мах та логопедтӕ кусӕм сывӕллӕттимӕ, кӕстӕр кары сывӕллӕттимӕ, ӕмӕ цӕмӕй сыгъдӕг дзурой, мыртӕ раст дзурой, дзыхы ныхасӕй раст дзурой. Уыцы куыст кӕнӕм мах дӕр, сӕвӕрӕм сын сӕ мыртӕ, стӕй мыртӕ дзырдтимӕ, хъуыдиӕдтимӕ, алыхуызон ӕмдзӕвгӕты руаджы сӕ сфидар кӕнӕм, цӕмӕй сывӕллон скъоламӕ куы цӕуа, уӕд йӕ дзырд дӕр ӕмӕ йӕ хъӕлӕс дӕр раст ӕмӕ сыгъдӕг дзура. Фӕлӕ ма йӕ ӕрмӕнӕ хъӕлӕсы тыххӕй куы зӕгъӕм, уӕд махмӕ рӕвдауӕндоны бирӕ сывӕллӕттӕ вӕййы, кӕцытӕ вӕййынц мӕнӕ дзӕнгӕрӕджы хуызӕн, нӕ? Афтӕ цъӕхснаг хъӕлӕсӕй дзуры хъӕр. Фӕлӕ нӕм вӕййы бирӕтӕ ахӕм сывӕллӕттӕ, ӕмӕ афтӕ йӕм куы хъусай, уӕддӕр ӕй нӕ фехъусдзынӕ. Мӕ уыцы куыст дӕр кӕнӕм, цӕмӕй сӕ хъӕлӕс райхъуыса, цӕмӕй рӕсугъд дзурой. Уӕдӕ скъоламӕ куы бацӕуой, уӕд ахуыргӕнӕг дӕр ахуыргӕнӕгӕн дӕр куыд нӕ уыдзӕнис ӕхсызгон, сывӕллон сыгъдӕг ӕмӕ раст куы дзура, уӕд. Уыцы куыст кӕнӕм мах дӕр рӕвдауӕндоны. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куысты мидӕг вӕййы къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр, зындзинӕдтӕ дӕр дзы куыннӕ вӕййы, нӕ? Мӕнӕ бахъӕуы дохтыры ххуыс дӕр, ӕвзаджы уидаг цыбыр куы уа, уӕд сывӕллонӕн зын дзурӕн у. Ӕмӕ сӕ уӕд бахъӕуы медицинон ӕххуыс дӕр, дохтыр хъуамӕ фӕлыг кӕна ӕвзагӕн дӕр йӕ нуар, цӕмӕй сывӕллон дарддӕр раст ӕмӕ сыгъдӕг дзурын райдайа. Алинӕ, уыдон дӕр куыд актрисӕ, афтӕ хорз зондзынӕ ацы хъӕлӕсы хабӕртты, хъуыддӕгты. Цымыдис мӕм цы кӕсы, Зӕлинӕ загъта, ӕмӕ кӕцы хъӕлӕстӕ баззадысты йӕ уды бауарзын ын кодтой. Дӕуӕн дӕр афтӕ уыдаид, ӕвӕццӕгӕн мӕ куыд профессионал, афтӕ нӕ вӕййы мӕ райдайыс хъусын ӕмӕ цымыдис дын вӕййы. Зӕгъӕм, Ерман афтӕ уынджы фӕцӕйцӕуы адӕймаг нӕмӕ ныхас кӕнынц, уӕддӕр ӕй уайтагъд хъус ацахсы. Кӕцыдӕр мыртӕ дзы раст дзырд куы нӕ вӕййынц, уӕд ӕй уайтагъд хъус ацахсы. Даже мӕнӕ хистӕр кары адӕм дӕр. Нӕхицӕй нӕ фӕрсдзысты. Йӕхӕдӕг нӕ театры кусӕг у, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ис ахӕм хъӕлӕстӕ, ӕмӕ театры сценӕйӕ зӕлынц, уд скъӕфынц, адӕймаджы уацары исынц. Фӕлӕ зӕгъӕм, радиойы та сын уыцы тыхмӕ, уыцы хъомыс нӕй. Куы райсӕм Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион драмон театры сценӕ байгом ис не ппӕт дӕр зонӕм 35 азы, уӕдӕй фӕстӕмӕ радиойы хӕдзармӕ цы бирӕ ӕвӕрӕнтӕ хаст ӕрцыдис, радио куы байгом ис, уӕд уыдонӕй ӕстыл дӕр ӕвӕрӕн уый уыдис Мерденты Юри, уый уыдис Икъаты Мӕирбег, Темыраты Давид, стӕй сӕ уыд афтӕ къухыл банымайӕн ис. Кӕд сӕрмагондӕй Нарты кадджыты циклтӕ бирӕ актертӕ кастысты, уӕддӕр кӕй ранымадтон, йе сӕм фӕстӕдӕр чи бафтыдис, уыдонимӕ та уыдысты Гӕлӕуты Анатоли, Сабанты Тамерлан, стӕй уӕд уый уыдис Бытъӕты Роберт. Уымӕн ӕмӕ Роберт ахӕм бӕстонмӕ бынӕттон куыст кодта ӕмӕ зӕгъӕн дӕр нӕй, уымӕн ӕмӕ-иу ӕрмӕст дзырдыл нӕ, фӕлӕ алы дамгъӕйӕн дӕр йӕ хъӕлӕсон ӕмӕ ӕмхъӕлӕсон мырты сӕрмӕ алыхуызон фыссӕнгӕрзтӕй ӕвӕрдта, кӕм ӕм цавӕр ахорӕн бафтауын хъӕуы, уый. Ӕмӕ стыр-стыр куыст дӕр фӕстагмӕ кӕимӕ бакодта, уый та уыдис Къадзаты Станислав ирон литературӕйы антологийыл куы куыстой, уӕд. Уымӕ гӕсгӕ ис сценӕ кӕй уарзы, ахӕм хъӕлӕстӕ, ис радио кӕй уарзы, ахӕм хъӕлӕстӕ. Уды Зӕлинӕ, дӕ хъӕлӕс ныртӕккӕ чи нӕ зоны, нӕ республикӕйы ахӕм адӕм не ссардзынӕ, барӕй дӕр ӕй нӕ дзурын, уый цӕгдӕр афтӕ у, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ды дӕр цавӕрдӕр зындзинӕдты сӕрты ахызтӕ, мӕнӕ дӕхиуыл куы куыстай, уӕд нӕ дӕ хъӕлӕсыл ӕви дын уый мӕнӕ дӕ сабибонтӕй афтӕ нӕ вӕййы, кӕмӕндӕр мӕ курдиат, цӕгдӕр Хуыцауӕй лӕвӕрд курдиат. Уый ӕрдзон ӕппӕты фыццаг. Дарддӕр та дӕхӕдӕг куы дӕ хъӕуа ӕмӕ йыл куы кусай, уӕд ӕй ӕмбарыс, фылдӕр дӕ цӕуыл кусын хъӕуы. Ерыс мӕхӕдӕг радиойы баййӕфтон Кочынаты Наташӕйы, ӕмӕ афтӕ уыдис, ӕмӕ бирӕ азты дӕргъы мӕхӕдӕг йӕ цавӕрдӕр фӕрӕзтӕй пайда кодтон. Фӕлӕ рӕстӕджы цыдимӕ та мӕхӕдӕг ахорӕнтӕ дӕр ссардтон, стӕй ма ӕрзон уыд концерттӕ дӕр арӕх фӕамонын. Мӕ концерты куыст уый бынтон ӕндӕр хуызӕн у. Уым дӕ хъӕуы дӕ хъӕлӕсӕй афтӕ спайда кӕнын, цӕмӕй залы чи бады, уыдоны сӕрмӕ къӕлӕт саразай. Радиойы куы дзурай, уӕд та ӕддӕмӕ нӕ дзурыс, фӕлӕ мидӕмӕ дзурыс. Суанг дӕхицӕн дӕр, дӕ удмӕ мидӕмӕ. Ӕмӕ зӕгъӕм, уыцы фӕрӕзӕй сценӕйыл Телефонмӕ куы пайда кӕнай, уӕд дӕм ӕппындӕр ничи хъусы. Радиойы хъӕр куы кӕнай, уӕддӕр дӕм афтӕмӕй дӕр ничи хъусы. Фӕлӕ ма афтӕ уыдис, ӕмӕ иу куыстмӕ иннӕйы мӕ хурхуадындзтӕ-иу арӕх скъуынгӕ кодтой. Ӕмӕ уӕд дохтыртӕ загътой, хъӕуы ныхас улӕфтыл сывӕрын. Ӕмӕ уыцы куыст та сӕрмагондӕй чи кодта, уыдонӕй иу уыдис Хъуылаты Елхъанӕн йӕ цардӕмбал Иринӕ. Уымӕ ма уыдис ӕрмӕст зарӕггӕнӕг нӕ уыдис, фӕлӕ педагог дӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йӕхӕдӕг куыд загъта, куы мӕм байхъуыста, мӕ улӕфты къӕлӕт аивӕзта. Уымӕн ӕмӕ мӕ хъуыдиады арӕзт у даргъ, ӕмӕ мын скъуынгӕ дӕр иу мӕ хурхаднцтӕ уый тыххӕй кодтой, нӕ дзы цыдис. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ тыхсын кодтой. Мӕ уый фӕстӕ сахуыр кодта, мӕ улӕфты къӕлӕт мын фӕуӕрӕхдӕр кодта, ӕмӕ уый фӕрцы мӕ хуыдӕттӕ цӕуын дзы куы райдыдтой, мӕхицӕн дӕр ӕнцондӕр уыдис. Уымӕ гӕсгӕ ис бирӕ сусӕггӕнинӕгтӕ. Ир Алинӕ йӕхӕдӕг зоны, уыдон вокалӕй фӕцӕуынц распевкӕтӕ, стӕй уӕд уыимӕ сын иу кӕнӕ иннӕ тональности сӕхицӕн ӕнцондӕр чи у, уыдоныл фӕкусынц. Стӕй дӕм лӕмбынӕг цӕмӕй хъуса адӕймаг, уый тыххӕй иу тональностӕй иннӕмӕ куы цӕуай, уӕд дӕм чи хъусы, уымӕн йе нкъарынад къӕрцхъусдӕр кӕны. Мӕ ӕппӕт уыцы лыстӕг фӕзилӕнтыл адӕймаг куы фӕкусы, уӕд сыл рӕстӕджы цыдимӕ уый у фӕлтӕрддзинад хуыйны. Ӕз дын сӕ не ргом кодтон, фӕлӕ федтай, сӕйрагдӕр улӕфт уый зонын ӕнӕмӕнг сӕйрагдӕр дам. Кӕстӕр кары сывӕллӕттимӕ дӕр улӕфт тынг вазыгджын у. Ахсджиагӕй Тынг ахсджиаг у, тынг вазыгджын у. Ай дӕ цы ракӕс-бакӕс кӕныс? О, ӕрцӕттӕ кодтон ӕрмӕг. О, О, фенӕм ӕй, куыд фӕцӕттӕ кӕныс сӕхи актертӕ, ма фенӕм уыцы ӕрмӕг. Махӕн цӕгдӕр не сфӕлдыстадон къорд бацӕттӕ кодта ӕрмӕг ӕмӕ кӕд о фӕнды сымах дӕр фенӕм ӕй. Нӕ уацхӕссӕгыл Борталисе бацӕттӕ кодта. Адӕймагимӕ фембӕлгӕйӕ кӕнӕ искӕимӕ базонгӕ уӕвгӕйӕ, ӕппӕты фыццаг нӕ цӕст цӕуыл ӕрхӕцы? Цы бахъуыды кӕнӕм? Иутӕ зӕгъдзысты гуырыконд, иннӕтӕ цӕстытӕ, цӕсгомы хуыз. Бирӕ цыдӕртӕ ранымайӕн ис, фӕлӕ зӕгъӕм ныхас кӕнӕм телефонӕй. Уӕд та йӕ куыд бамбарӕн ис, цавӕр адӕймагимӕ дзурыс? Ӕрмӕстдӕр йӕ хъӕлӕсуагӕй. Хъӕлӕс нӕ царды ахсы стыр бынат, ӕмӕ нын ӕрмӕст дзурынӕн фадат нӕ дӕтты. Фӕлӕ ма хорз мырты руаджы нӕ бон уыдзӕн не нкъарӕнты цыфӕнды лыстӕг фӕзилӕнтӕ дӕр равдисын. Нӕ хъӕлӕсимӕ раст кусын куыд хъӕуы, уый базонынты тыххӕй не сфӕлдыстадон къорд бабӕрӕг кодта Цӕгат Ирыстоны культурӕйы колледж. Цӕгӕйдӕр хъӕлӕс у, мӕнмӕ гӕсгӕ, стыр вазыгджын хъуыддаг. Гъер мӕнӕ мах цы цӕуыл кусӕм студенттимӕ, уый хуыйны аивкӕсынад. Аивкӕсынадмӕ цы хауы? Хъӕлӕс, рӕсугъд ныхасы хъӕд, Уыдон иуылдӕр хауынц аив кӕсынадмӕ. Цӕмӕй дӕм адӕм хъусой, уый тыххӕй дӕм хъуамӕ уа цавӕрдӕр миниуджытӕ. Мӕ уыдонӕй сӕ сӕйрагдӕр у хъӕлӕс ӕмӕ дӕ ныхас хъуамӕ уа фӕлгонцгонд, дӕ ныхас хъуамӕ уа рӕсугъд ӕмӕ йӕм адӕм хъусой. Дойаты Давид нырма ӕртыккаг курсы студент у, фӕлӕ ныридӕгӕн дӕр зоны, хъӕлӕс артистӕн йӕ сӕйраг кусӕн инструмент кӕй у. Уымӕ гӕсгӕ аив дзырды лекцитӕм ӕрбацӕуы ӕнӕзивӕгӕй. Бирӕ алыхуызон дзы ис. Ер улӕфынӕн дӕр, хъӕлӕсӕн дӕр, хицӕн артикуляцион дӕр. Ма ам дӕр бынтон куыд нӕ уа, ӕлхъывд куыд нӕ уа, дзыхгом кӕнын куыд раст хъӕуы, улӕфын куыд раст хъӕуы, хъӕлӕс цӕмӕй ма фӕллайа, хъуыр цӕмӕй ма фӕллайа, уый тыххӕй ну, ӕрмӕст улӕфынӕй дзы аразгӕ нӕу. Фӕкӕнӕм артикуляцион гимнастикӕ, ма былтӕй, былтӕй райдайгӕ ӕмӕ ӕвзагӕй фӕуай. Дӕ былтӕ иу ран ӕмраст сӕмбырд кодтай ӕмӕ сӕ рахизырдӕм галиуырдӕм ивазыс. Куы бафӕллай, уӕд бӕх куыд фӕкӕнӕм? Цӕмӕй дзыхгом кӕна, уый тыххӕй афтӕ дӕ къух сӕвӕрдтай мӕ ивазыс. Улӕфын, ну, улӕфын Стрельникова. Стрельниковайы гимнастикӕ фындз цӕмӕй байгом уа, хъӕлӕс цӕмӕй байгом уа, рӕуджытӕ цӕмӕй фылдӕр уӕлдӕф исой, о, цӕмӕй раст кусой ӕмӕ фылдӕр уӕлдӕф исой. Хъӕлӕсӕн резонирование. Уӕдӕ Тауаситы Аминӕт та ӕнхъӕл дӕр нӕ уыд, сценӕмӕ рахизыны разӕй йӕ ӕрмӕст хиуыл нӕ, фӕлӕ ма йӕ хъӕлӕсыл дӕр кусын кӕй бахъӕудзӕн. Ардӕм куы рбацыдтӕн, уӕд мӕ мод кастис раст сценӕмӕ рацӕуджынӕн, фал ӕрбацыдтӕн ма мин загътонцӕ, ки уолӕфун дӕр раст нӕ зонӕн. Райдӕдтонцӕ нӕ ахур кӕнун, аллихузи упражненитӕ кӕун райдӕдтан. Зин адтӕй. Фал уой фӕсте ба алли бон кӕнгӕ сӕ куд цудан, фӕнцондӕр нин ӕй. Цӕмӕй ди ести рауайа, уой туххӕн айдагъ колледжи нӕ, фал хӕдзарӕмӕ ку рбацӕуай, уӕддӕр ести косун фӕгъгъӕуй. Мӕнӕ чи фӕккосис колледжи, уони чидӕриддӕр рацудайтӕ, уони хӕдзари гъӕуй кӕнун. Ай уод ести рауайдзӕнӕй. Аив дзырды лекциты ӕрыгон артисттӕ базонынц канд раст улӕфыны ӕмӕ хъӕлӕсы уадындзтӕ байгом кӕныны техникӕ нӕ, фӕлӕ ма хъӕлӕсы фӕрцы адӕмы цӕстӕнгасыл куыд ахадӕн ис, уый дӕр. Уӕртӕ нын зиуӕттӕ хуссары Уыдон сӕ фысым буц дары. Хъӕлӕсы ӕппӕтдунеон бон ӕрвылаз бӕрӕг кӕнынц нӕ дунейы алы рӕтты 16 апрелы. Ацы бон ӕрбангом кӕны медицинӕ, аивад ӕмӕ зонады кусджыты. Телеуынынад, радиостанцӕты ӕмӕ газетты фӕзынынц хъӕлӕсы аив азӕлды тыххӕй алыхуызон ӕрмӕджытӕ. Уӕвгӕ бӕрӕгбон снысан кодтой 1999 азы Бразилийы. Уӕрӕсейы та ацы бон бӕрӕг кӕнынц 2006 азӕй нырмӕ. Ӕлборты Алисӕ, Мӕхъиты Батырбег, Кокойты Элитӕ сӕрмагондӕй программӕ «Йӕ рӕстӕгылӕн». Федтай да? Уӕвгӕ мӕмӕ гӕсгӕ хъӕлӕс куыд хъӕуы йемӕ кусынмӕ, афтӕ дарддӕр канд актертӕ телеуынады кусджытӕ ӕмӕ уӕлдай ма мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ зӕгъӕм разамынд чи амоны, ӕдзух дзурын кӕй хъӕуы, зӕгъӕм политикон архайӕг, уыдон дӕр тынг хъӕуы мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕлӕсимӕ архайын ӕмӕ афтӕ дарддӕр мӕ хер хорз уаид, зӕгъӕм, исты кӕцыдӕр хъуыддаг фӕкъуылымпы ӕмӕ дӕ хъӕлӕс ӕрбадт, афтӕ дарддӕр исты зӕгъӕм, ахӕм куыд фӕдзурынц, лайфхактӕ ис, цӕмӕй рӕвдз-рӕвдз исты хуызы ӕрцӕуа дӕ хъӕлӕс цы фӕкӕныс? Цӕмӕй дӕ хъӕлӕс рӕвдз-рӕвдз фӕстӕмӕ йӕ бынаты сбада, уый тыххӕй. Ӕцӕгӕн ӕрмӕстдӕр гимнастикӕйы руаджы. Гимнастикӕйы руаджы. Гимнастикӕйы улӕфты руаджы. Ермана Стрельникова гимнастикӕ кӕй загътой, нӕ, уый тынг ӕххуыс кӕны именно дзырды ныхасӕн дӕр, улӕфтӕн дӕр, хъуыдиат цас аивазын хъӕуы, дзырд куыд рӕвдз зӕгъын хъӕуы. Мӕнӕ ахӕм упражненитӕ, чистоговоркӕтӕ, сыгъдӕг дзуринӕгтӕ, тагъд дзуринӕгтӕ, уыдон тынг ӕххуыс сты ацы куысты. Ныр Алина телеуынынады кусджытӕн, махӕн журналисттӕн, ныр уыйас рӕстӕг ис, цӕмӕй ам гимнастикӕтӕ кӕнӕм, мӕ хъӕлӕс виппайды куы фесӕфа, Зӕлинӕ, ды куыд радиойы кусӕг? Цыма нын исты раргом кӕндзӕн, исты сусӕгдзинад? Уый дӕр мӕнӕ Хъуылаты Иринӕмӕ гӕсгӕ. Зӕгъӕм, хъӕлӕс фӕсус куы уа, уӕд мӕ афтӕ сахуыр кодта, цӕмӕй хурхуадындзтыл зӕл ма ндзӕва, фӕлӕ ӕддӕмӕ цӕуа. Мӕ дзы чи зоны, фӕлмӕн цавӕрдӕр ахорӕнтӕ нӕ вӕййы, фӕлӕ фӕсустӕн уый дӕр ничи бамбардзӕнис. Ну, кусгӕ куы кӕнон, уӕд. Ер уымӕй уӕлдай ма ноджыдӕр цавӕр сусӕгдзинӕдтӕ ис, зӕгъӕм, иунӕгӕй амоныс. Уӕд иунӕгӕй кӕй зӕгъын хъӕуы, у ӕнцондӕр, уымӕн ӕмӕ дӕ къӕлӕт дӕ бон скӕнын у, куыд дӕ фӕнда, афтӕ. Улӕфты къӕлӕт. Фӕлӕ, зӕгъӕм, демӕ дыккаг амонӕг ис, уӕд уыцы сусӕгдзинадыл та махуыр кодта Дудиаты Валодя. Бузныг зӕгъын, уӕвгӕ ис ахӕм адӕймӕгтӕ, ӕмӕ сӕхӕдӕг хорз зонынц, фӕлӕ сӕ бон амонын нӕу. Валодя та куысты сусӕгдзинӕдтӕ дӕр зыдта, стӕй ма уӕд куыд педагог ӕмбал нӕ уыдис. Ӕмӕ уый та сахуыр кодта, демӕ чи дзуры, ды хъуамӕ дӕ улӕфт уымӕн радтай. Ӕмӕ афтӕмӕй къӕлӕт ӕхгӕнгӕ нӕ кӕныс, цӕмӕй иннӕ дӕуӕн де рдӕг къӕлӕтӕй сулӕфа, дын хъуамӕ хъуыдиат афтӕ радтай. Ӕмӕ дӕм чи хъусы, уымӕн дӕр уыдзӕнис ӕнцондӕр, стӕй уодо уыимӕ дӕхицӕн дӕр дарддӕр уыдзӕнис ӕнцондӕр. Къӕлӕтӕй улӕфсалин. Радзурдзынӕн дын рекламӕйы рӕстӕг. Уымӕн йӕхи сусӕгдзинӕдтӕ ис, уымӕн ӕмӕ сӕ хӕдзары ис зарӕггӕнӕг, бӕлвырд зарӕггӕнӕг сахуыр кодта. Зӕгъ-ма, дӕуӕн зындӕр цы вӕййы, зӕгъӕм, сценӕйы амон ӕви радиойы? Тыхтӕ фылдӕр кӕм Мӕнмӕ гӕсгӕ радиойы ӕнцондӕр у. Ӕнцондӕр? Зын зӕгъӕн у, сценӕйыл куы уай, уӕд уым дӕр афтӕ у, фӕлтӕрддзинадимӕ. Раздӕр-иу концерты фӕстӕ дӕр тынг-тынг бафӕлладтӕн. Уый фӕстӕ бамбарын мын кодтой, улӕфгӕйӕ мӕнӕ логопед зӕгъдзӕнис, улӕфгӕйӕ тых дӕр истон, стӕй уыдимӕ мӕ тӕнтӕй нӕ улӕфыдтӕн, фӕлӕ-иу мастаустӕгӕй улӕфыдтӕн. Мӕ уымӕ гӕсгӕ Тынг-тынг-иу бафӕлладтӕн. Фӕллайгӕ тынгдӕр уымӕй кӕны адӕймаг. Сценӕйы уымӕ куы нӕ? О, уымӕн ма лӕугӕ куы кӕнай, уым лӕугӕ кӕныс, бадгӕ нӕ кӕныс, бадгӕйӕ дын ӕнцондӕр у. Лӕугӕйӕ дӕ астӕустӕгыл куы нцайай улӕфгӕйӕ, уӕд дын уый исы дӕ хъару ӕмӕ дӕ уый фӕстӕ ӕрмӕст астӕустӕг нӕ рисы, фӕлӕ афтӕ дӕ буар иууылдӕр рисдзӕнис иу цалдӕр боны. Фӕлӕ уый фӕстӕ куы сахуыр уай дӕ тӕнтӕй улӕфын, уӕд та бирӕ ӕнцондӕр, уӕд ӕппындӕр фӕллайгӕ нӕ кӕны адӕймаг. Стӕй йӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕныс, куыд рог, сыгъдӕг, афтӕ равномерно дышишь, ӕмӕ йӕ не мбарыс, фӕллайыс ӕви нӕ фӕллайыс, уый. Диана, уыд сывӕллӕттимӕ та куыд кусыс? Йе сывӕллӕттимӕ мах фыццаг куы райдайӕм кусын, нӕ цыппар-фондз азы сывӕллӕттӕ нӕм куы ӕрбацӕуы, уӕд фыццаг райдайӕм артикуляционной гимнастикӕтӕй, нӕ, уӕддӕр сывӕллӕттӕ уыдонимӕ хъазты хуызы цӕуы куыст. Стӕй райдайӕм дыхательный гимнастикӕ хуыйны. Мӕ дыхательный сывӕллон хъуамӕ раст сулӕфа. Дзырд куы сдзура ӕмӕ ӕртӕ-цыппар хатты афтӕ куы кӕна, уӕд дзы цы рауайдзӕнис, нӕ? Мӕ уыцы куыстыл тынг архайӕм. Хъуыдиад раст зӕгъа, иу улӕфтӕнӕй радзура, ӕмдзӕвгӕ дӕр афтӕ раст сулӕфа. Уыцы куыст мах тынг кӕнӕм, ӕмӕ уыдон иууылдӕр фӕцӕуынц хъазты хуызы. Вертушкӕтимӕ, корабликтимӕ цас ыл тынгдӕр ныффу кӕндзынӕ, цас тынгдӕр улӕфт рацӕудзӕни, дымгӕ цас хуыздӕр рацӕудзӕни. Ахӕм упражненитӕ куы фӕкӕнӕм, уӕд дарддӕр дӕр сын ӕнцондӕр вӕййы. Уӕвгӕ арӕхдӕр цавӕр бартимӕ? Сывӕллӕттӕ нӕ дзурынц, фӕлӕ ма хъӕдӕр ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Хъӕдӕр, фӕлӕ уый уыдон ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ кусынц хъуыдтимӕ. Фӕлӕ мах логопедтӕ кусӕм уырыссаг ӕвзаджы, афтӕ сӕ хуыйынц свистящие, шипящие, ермонореллы уыдон хуыйнынц сонортӕ. Ӕмӕ свистящие, шипящие, шипящие ш, ж, ч нӕ, уыдон зын вӕййынц кӕд Сывӕллон йе взаг цыбыр куы вӕййы, мӕн уӕлӕмӕ йӕ бон сисын куы нӕ у, взаг лӕмӕгъ куы вӕййы, уӕд уыцы мыртӕ раст нӕ зӕгъдзӕни. Ну, ры вообще дӕр нӕ зӕгъдзӕнис, лы дӕр, фӕлӕ уыцы куыст та уӕд фӕхъӕуы тынг арӕх уырыссагау ӕй зӕгъдзынӕн, надо укрепить мышцы языка, чтобы был верхний подъем. Ӕмӕ уыцы куыст куы бакӕнӕм, уый вӕййы ноябры мӕймӕ, зӕгъӕм, сентябрӕй ноябрмӕ, уӕд уый фӕстӕ та хицӕнӕй мыртӕ, мыртыл бакусӕм. Мыртӕ уже сыгъдӕг куы рацӕуынц, уӕд та уӕнгтӕ, дзырдтӕ, хъуыдиат, ӕмдзӕвгӕтӕ, радзырдтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уӕвгӕ, сывӕллон мыртӕ скъолайы агъоммӕ сыгъдӕг куы нӕ райдайа дзурын, уӕд скъолайы фысгӕ дӕр раст нӕ кӕндзӕнис. Дудиаты Валодя куыд загъта, афтӕмӕй уӕвгӕ ры ӕрмӕст сывӕллӕттӕн тыхстаг фарста нӕу. Нӕ, уый, дам, ирон комы ну, ирон комы ры нӕ бады. Стӕй куы байхъусӕм кӕрӕдзимӕ дӕр, уӕд бӕлвырд мыр нӕу. Нӕ, ӕмӕ не ппӕтӕн дӕр вӕййы куыддӕр лӕгъзхуызы иннӕты хсӕн, фӕлӕ дзырдимӕ куы кусай, уӕд та дӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы. Ма уый тыххӕй дӕр ис на карьера рад растет красный виноград. Ӕмӕ о, мӕнӕн дӕр ӕй Валодя сӕвӕрдта, уыцы дамгъӕ чи у. Ӕз ӕй зонгӕ дӕр нӕ кодтон, фӕлӕ йӕхӕдӕг загъта, дефекта речи нет, ну и четкости речи нет. Ма уымӕ гӕсгӕ райыл, ма кусыныл куы райдайа, уӕд ӕй адӕймаг бамбары, комарынг нӕ фаг кӕны, цӕмӕй р хорз зӕгъай, уый тыххӕй. Зуралины дзур. Цымыдис мӕм цы кӕсы. Ӕвзаджы уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, гыццыл зындӕр у, нӕ? Зӕгъӕм, мӕнӕ рыйы кой ракодтам. Ирон ӕвзаджы уӕддӕр уырыссагау четко цӕуы, нӕ? Фӕлӕ ирон ӕвзаджы та афтӕ лӕгъз лӕгъзӕй цӕуы. Науи та, зӕгъ-ма мын, цӕмӕй мадӕлтӕ, ныййарджытӕ тыхсын райдайой ӕмӕ сӕ кӕстӕрмӕ се ргом раздахой, ома цӕмӕй логопедмӕ бацӕуой, цал азы йыл хъуамӕ цӕуа, цӕмӕй стыхсон, мӕнӕ зӕгъгӕ мӕ кӕстӕрӕн уыцы дамхатӕ Ныртӕккӕ алы рӕвдауӕндоны дӕр байгом и логопедический группӕтӕ. Ӕмӕ уырдӕм сывӕллӕттӕ бахауынц хистӕр кары сывӕллӕттӕ. Фондз азы кӕуыл фӕцӕуы, хиодон фондз, хсӕз азы ӕмӕ скъоламӕ цӕттӕгӕнӕн агъоммӕ уже иуылдӕр фӕдзурынц сыгъдӕг, сӕ фылдӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, медицинон проблемӕтӕ кӕм вӕййы, уым дзы, конечно, бахъӕуы медицинон ӕххуыс дӕр. Фӕлӕ сывӕллон хъуамӕ фыццаджыдӕр хистӕртӕй хъуса раст дзурын. Йӕхи взагӕй йыл ма дзурой. Уымӕй аразгӕ дӕр у, уӕдӕ, уӕдӕ сывӕллонимӕ йӕхи взагыл куы дзурай, уӕд дарддӕр дӕр афтӕ дзурдзӕнис. Зӕгъон, нӕ фӕзӕгъынц. Хъуамӕ дӕхӕдӕг куыд дзурыс, мӕнӕ дӕхӕдӕг куыд дзурай. Хистӕртӕ куыд дзурынц, сывӕллонмӕ дӕр уыцы взагӕй та, зӕгъӕм, мын куы нӕ бараст кӕнай кӕцыдӕр рӕстӕг кӕцыдӕр кармӕ, уӕд дарддӕр зындӕр уыдзӕн раст кӕнын. Дарддӕр дӕр зындӕр вӕййы ахӕм хайӕдтӕ дӕр сывӕллӕттӕ ӕрбацӕуынц Ермахмӕ дӕр уже цыппӕрӕм къласы, ӕртыккаг къласы ӕмӕ шипяшитӕ нӕ дзуры. Ӕвзаг рахауы дӕндӕгтӕ астӕумӕ ӕмӕ шипяши шы рацӕуы сый бынатмӕ. Шапка, сапка. Афтӕ. Уыдоны равдысты кӕронбӕттӕн бахатыр кӕ рӕстӕг уыйас нал амоны, фӕлӕ фӕнды ма мӕ бафӕрсын уый, ӕмӕ афтӕ цыбырӕй мын ӕй зӕгъут, ӕцӕгдӕр дзырды фӕрцы, стӕй нӕ хъӕлӕсы фӕрцы ис адӕймаджы бафхӕрын, йе та фервӕзын кӕнын. Бафхӕрын дӕр ис. Лӕгъз ныхас ирон ӕмбисонд куыд зӕгъы, лӕгъз ныхасмӕ дам калм дӕр хъусы, нӕ? Лӕгъз ныхасӕй рынчыны дӕр ис дзӕбӕх кӕнӕн. Ӕфхӕрд ныхасӕй та Уыйадыл Зӕринӕ хъӕлӕс дӕр нӕ афтӕ Хъӕлӕсӕй Ӕз кӕнын дӕ дзургӕ дӕр зонын. Мӕнӕ Жанна уӕздан каст. Ӕгъдауджын сылгоймаг. Хъӕлӕсы ахорӕнтӕ ӕмӕ мидбылхудт цыфӕнды тыхст уды дӕр, цыфӕнды тыхст хъуыддаг дӕр фӕкӕнынц лӕгъздӕр мӕ рӕсугъддӕр. Стӕй о, уыимӕ дӕрзӕг ныхӕстӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дур дӕр хӕлы. Стыр бузныг уын уыд. Бузныг абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыд. Нӕ бӕрӕгбоны хорзӕх нӕ уӕд. Алкӕддӕр рӕсугъд куыд дзурӕм. Уӕлдайдӕр та мах нӕ ида. Ӕдзухӕй дӕр хъусут, уӕ зӕрдӕйӕн чи нӕм кӕсы, уыдонӕн дӕр. Уӕ зӕрдӕйӕн ӕхсызгондзинад чи хӕссы, уыцы дзырдтӕ кӕдфӕнды дӕр дзурӕнт уын, уӕ удӕн, уӕ зӕрдӕйӕн адджын чи у, уыцы адӕймӕгты. Ӕхсызгон уыдис афонмӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн кӕронбӕттӕн. Ныр та рӕсугъдӕй зӕгъӕм. Реклама. Рекламамӕ рахизӕм. Да. Дӕсӕм апрел Мӕскуыйы амалхъом адӕм фембӕлдзысты егъау фестивалы. Ацӕудзӕн фӕсивӕды хӕдзары ӕппӕтадӕмон форум Россияйы фӕлгӕты. Фестиваль «Бизнес молодых» фадат дӕтты фидӕны ӕмӕ хӕрзӕрӕджы амалхъомдзинады фӕндагыл чи ӕрлӕууыд, уыдоны бӕстондӕрӕй базонгӕ кӕнын ацы куысты сусӕгдзинӕдтимӕ. Архайджытӕн ма бацамондзысты амалхъомдзинады райрӕзты мадзӕлттӕ дӕр. Программӕйы фӕлгӕты бацархайдзысты цы кӕнын абон 2 милуан адӕймагӕй фылдӕр фестиваль цӕудзӕн ӕстӕсӕм ӕстӕсӕмӕй дыууын ӕхсӕзӕм маймӕ. Архайджытӕн Архайджытӕн та уыд архайджытӕн та сӕ фӕндтӕ сӕ къухы бафтӕнт уыд, фӕлӕ мах дӕр цӕмӕй раппӕлӕм, уый нӕм ис. Раст нӕ зӕгъын, Алинӕ? Раст. Афтӕ уӕдӕ Аидӕ, нӕхи ӕнтыстджын цӕрджыты кой скодтам ӕмӕ нӕ хъуыди нӕ хъуыды кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнӕм. Уӕвгӕ та Аидӕ, алы адӕймагмӕ дӕр ис цавӕрдӕр бӕллицтӕ. Зӕгъӕм, кӕйдӕр фӕнды цы куыстыл архайа, уый гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ амалхъом суӕвын. Кӕмӕндӕр та фаг у паддзахадон куысты бынат дӕр, уымӕн ӕмӕ йӕ бынатӕй йӕ зӕрдӕ райы. Алинӕ, иу ныхасӕй нӕ бон ӕвзарын у. Афтӕ у цӕгӕйдӕр, уӕлдайдӕр паддзахадон ӕххуыс куы уа, уӕд. Кӕд дӕ раст бамбӕрстон, уӕд социалон контракты кой кӕныс, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ӕмӕ цӕмӕй дӕ уарзон куысты фӕрцы уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм схизай, уый тыххӕй ныр ис бирӕ гӕнӕнтӕ. Уыдоны тыххӕй мах ӕрӕджы базыдтам Ӕрыдоны районы социалон лӕггӕдты бирӕвӕрсыг центры директор Хъесаты Игорӕй. Мӕмӕ гӕсгӕ дӕ хуыздӕр уаид, Игорь нын йӕхӕдӕг куы радзурид ӕппӕт хабӕрттӕ, уӕд. Тынг хорз, дӕ изӕр хорз, Игорь. Бузныг, дӕ рӕстӕгӕй кӕй рахай кодтай ӕмӕ нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, ацы социалон контракты ахсджиаг хъуыддӕгтӕ сты. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ цӕмӕй гыццыл бӕлвырддӕр базоной, бамбарой, тыххӕй ма нын цы зӕгъ. Цы сты социалон контракт ӕмӕ цы пайда сты уый? Фыццаджыдӕр ӕппӕтмӕ нӕ хъӕуы социалон контракт. Социалон контрактмӕ йӕ бон курдиат бадӕттын у ӕрмӕстдӕр чысыл ӕфтиаджы хицау цы бинонтӕ сты, уыдон, уырыссагау малые мужчины. Уыдонӕн сӕ бон у бадӕттын курдиат ӕмӕ сын алы ран дӕр тӕккӕ мӕнӕ фыццӕгӕм январ 2004 азы ӕмӕ сӕ кӕнын райдыдтой социалон хъахъхъӕнынады управленитӕ. Уыцы зӕнтӕ хуымӕтӕгӕй та сӕ цабестӕ хонынц. Уӕнгты сӕ кодтам мах. Ӕмӕ алы управленийы дӕр бадынц специалисттӕ, кӕцытӕ курдиат дӕттынмӕ чи фӕхъавы, уыдоны тӕккӕ райдианы, тӕккӕ кӕронмӕ бамбарын кӕндзысты, цӕмӕй райдайын хъӕуы, цы къӕпхӕнтӕ дзы ис, вазыгджындӕр дзы цы фӕзилӕнтӕ ис, уыдон ӕппӕт дӕр бамбарын кӕнынц. Социалон контракты кой кӕнӕм сӕрмагондӕй, афтӕ загътай мӕ бинонтӕ. Иу адӕймаг дӕр бинонтыл нымад у. Зӕгъӕм, уын кӕстӕртӕ куы нӕ сӕрыхицау кӕнӕ бинойнаг. Вӕййы, вӕййы ахӕм фадат адӕймаг бахауы, йӕхицӕй аразгӕ нӕ вӕййынц уыцы уавӕрты, мӕ фӕкӕсынхъом вӕййы, мӕ иу тыххӕй иуварс кӕнӕн нӕй, уыдон дӕр иннӕты мрӕнхъ. Фӕлӕ уӕддӕр, уӕддӕр цас фылдӕр бинонты къорд уа, уый уыдон, уыдонӕн хуыздӕр сты мӕ фылдӕр бинонтӕм, фылдӕр адӕммӕ фӕкаст цӕуы. Уӕлдайдӕр ма дзы сывӕллӕттӕ куы уа бинонтӕ сты, уӕд. Цӕмӕй социалон контракт кӕй хонынц, нӕ, уый ныффыссын дӕр ӕнцон нӕ уыдзӕн. Ис фадат адӕймагӕн кӕнӕ бинонтӕн чидӕр ын баххуыс кӕна, куыд фысгӕ уым, афтӕ дарддӕр, куыд документтӕ уым, ӕви йӕхи къухы алы хабӕртты дӕр ма хъуамӕ йӕхӕдӕг архайа? Еро куыд бамбӕрстон, сымахмӕ фӕрсут бӕлвырд мӕнӕ бизнес-проект кӕй хонынц, уымӕй. Уыцы бизнес-проекттӕ кӕнынц дӕлӕ центр Мой бизнес кӕй хонынц, дӕлӕ Шмулевичы цы центр ис, йӕ уым Йе уым специалисттӕ уыцы куыст кӕнынц лӕвар. Алы район дӕр ис се вдисӕнтӕ махмӕ Ӕрыдон район дӕлӕ замманай ӕгъдауджын курдиатджын чызг йӕ куыст тынг хорз чи зоны, мӕ зӕрдиаг адӕмӕн чи ххуыс кӕны, ахӕм Хъуылаты Мӕдинӕ мӕ йой ххуыс кӕны адӕмӕн районы цӕрджытӕн. Ис адӕм куысты Ис адӕм сӕрмагондӕй, кӕмӕн ис баргонд сӕ куыстмӕ кӕй хауы, уыдон. Уӕдӕ махӕн куыд зонӕм, афтӕмӕй Алинӕ нӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алисӕ уыдис Нарты хъӕуы ӕмӕ бацӕттӕ кодта тынг цымыдисаг ӕрмӕг ӕмӕ хорз уаид, куы йӕм бакӕсиккам, уӕд у баст мӕнӕ социалон контрактӕй чи спайда кодта, ахӕм адӕймагимӕ. Цӕгат Ирыстоны парахат кӕнынц социалон бадзырдтӕ. Сӕ руаджы адӕмы цард зынгӕ ивы, уымӕн ӕмӕ паддзахадон ӕххуыс у ахадгӕ хи хъуыддаг байгом кӕнынӕн. Ацы аз нӕ республикӕйы фӕнд кӕнынц 1243 социалон бадзырды бафыссын. Ныридӕгӕн уал уымӕй спайда кодтой 722 адӕймаджы. Сӕ иу у Нарты хъӕуы цӕрӕг Къудухты Павел дӕр. Нын бацамыдта лагераг лӕппу. Медхорд. Изначально мне здесь зонгӕ дӕр нӕ кодтон ахӕм программӕйы. Мӕ чисто случайно мне бацамыдта, зӕгъгӕ, афтӕ, афтӕ у. Мӕ адӕм сӕ мне письменно дӕр загъта, мӕнӕ афт. Фӕлӕ, дам, дӕхӕдӕг бацу, зӕгъгӕ, сӕ хицау, зӕгъгӕ, Хъесатӕ Игорь. Уӕд иу момент ныццыдтӕн. Мӕ мын уӕд райдыдтон ёй. Йӕ архайд фӕуӕрӕхдӕр кӕнынӕн нӕлгоймаг бафыста социалон бадзырд. Радтой йын 250 сомы. Уыцы фӕрӕзтӕй балхӕдта ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ. Къудухты Павел куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ куыст бирӕ уарзы. Ӕмӕ кӕд ӕнцон нӕу, уӕддӕр фидӕны йӕ куыстуат хъуамӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕна. 2022 азы бацархайдтон мӕ мын уӕд суммӕ радтой 250. Ма цыдӕр къамистеттӕ уыди, в общем. Ну уӕд уыцы ӕхцайӕ балхӕдтон мын ацы инструменттӕ. Ортӕ полуавтомат, сверлильный, уӕлӕ плазморез, ортӕ уыдӕттӕ дӕр уӕд мӕхӕдӕг сӕмбырд кодтон. Дӕр уымӕй размӕ практически ницы дӕр уыди. Павел кусӕнгӕрзтӕ куы балхӕдта, уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ куыст фенцондӕр. Нырыккон техникӕйы фӕрцы саразы ӕфсӕнуӕрдӕттӕ, цӕхӕрадоны херыгӕнӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕфсӕн мигӕнӕнтӕ. Плазморез дыууӕ сантиметр лыг кӕны. Спокойно вырезать скӕндзӕн, куыд мӕ кардӕй лыг кодтой, афтӕ. Ӕйдӕр афтӕ ӕнцон. Цӕлхтӕ бакодтон, ратулӕй куыдтӕ фӕнды до пяти метров, шесть метров. Дзудынц уый. Ныртӕккӕ Ӕрыдоны район у, ацы программӕ ӕнтыстджынӕй кӕм ӕххӕст кӕнынц, уыдоны раззагдӕртӕй иу. Бынӕттон цӕрджытӕ йын йӕ кой фехъуыстой дзыллон информацийы фӕрӕзты. Разӕнгардӕй кусы социалон бадзырд бафыссыны къамис дӕр. Ӕххуысхъуаг бинонтимӕ сӕ фыссын райдыдтой 2005 азы. Уыцы рӕстӕгмӕ фӕкастысты 3500 адӕймагӕй фылдӕрмӕ. Ӕлборты Алисӕ, Мӕхъиты Батырбег, Кокойты Элитӕ сӕрмагондӕй программӕ йӕ рӕстӕгылӕн. Бузныг уыд нӕ уацхӕссӕгӕн. Ӕмӕ ацы цымыдисаг нӕлгоймаджы тыххӕй ма нын гыццыл бӕлвырддӕр радзур, йӕ къухы куыд бафтыдис ацы контракт райсынмӕ? Мӕнӕ ӕртӕккӕ куы зӕгъӕм, уӕд мӕнӕ Къудухты Павелы дӕнцӕгыл кусӕг лӕг у, иу цы куыст зыдта, архайдта, фӕлӕ йын фӕрӕзтӕ нӕ фаг кодтой, цӕмӕй балхӕна, цӕмӕй архайа. Уыцы ӕрмӕг фыццаджы дӕргъы, уыцы инструменттӕ, зӕгъӕм, афтӕ. Ӕмӕ йын гӕнӕн куыддӕр фӕци, социалон контракты хъуыддаг куы базыдта, уӕд нӕм ӕрбацыдис, ӕрбадтис, бамбарын ӕй кодта, мӕ райдианӕй кӕронмӕ цыдӕриддӕр гӕххӕттӕ хъӕуы, уыдон ӕмбырдгонд ӕрцыдысты. Къамис йӕм лӕмбынӕг ӕркастысты, мӕ йын рахатыдтой, йӕ кӕй йӕ фӕнды зӕрдиагӕй бавналын, уымӕ. Ӕмӕ йын снысан кодтой ххуыс 2500 сомы. 200 бахатыр кӕн 250 мин сомин снысан кодтой. Йодонӕй балхӕдта кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ абон онг архайы. Кӕд нӕ рӕдин, уӕд нӕм контракт бафыста 27 апрелы 2021 азы. Ӕмӕ архайын райдыдта, уӕд бацалцӕг кодта йӕ кусӕнуат, иу хатт ма зӕгъын кусӕнгӕрзтӕ балхӕдта ӕмӕ абоны бон йӕ куыст цӕуы, йӕ бинонты дарын хъобзы у. Ёй махӕн дӕр ӕхсызгон у. Ёй махӕн дӕр ёл дзурӕг у, мӕ махӕн нӕ куыст дзӕгъӕл нӕу. Раст зӕгъгӕй, мӕнӕ ӕрмӕгмӕ куы кастыстӕм, уӕд махӕн дӕр куыд ӕхсызгон уыди, уымӕн ӕмӕ зыны ацы нӕлгоймаг куыстуарзаг у, стӕй хъӕу сӕрвӕццӕгӕн ӕмӕ Хъӕу Нарты хъӕуккаг у. О, ӕмӕ ома йӕ царды ӕвӕццӕгӕн кӕцыдӕр хай фӕхуыздӕр уыдзӕн, фӕрӕзтӕ фӕрогдӕр уыдзысты, царды уаг дӕр фӕхуыздӕр уыдзӕн ӕмӕ ахӕм адӕм бирӕ ис дарддӕр чи кусы ӕмӕ дарддӕр чи ӕххӕст кӕны уыцы социалон контрактмӕ ма дзы йӕ бон ӕхцайы фӕрӕзтӕй дӕр кӕцыдӕр Ис. Дарддӕр ома ацы нӕлгоймагӕн куыд йӕ куыст у ныртӕккӕ? Ис, ис. Ӕркӕсдзыстӕм ӕнӕрдӕбон нӕ ныхас радиан куыд ис, йӕ фтиоктӕ кӕмӕн чысыл кӕмӕн сты, чысыл кӕмӕн сты, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр бар ис. Ныртӕккӕ афӕдз куы рацӕуы социалон контрактыл, уӕд мах банымайӕм, афӕдзы дӕргъы цы фтиӕгтӕ бафтыдис ацы бинонтӕм, цас пайда сын радта, ӕмӕ уымӕн уырыссагау анализ чи хуыйны, уый скӕнӕм. Ӕмӕ ма бирӕтӕм вӕййы бар ногӕй иу хатт уыцы фӕрӕзтӕ райсын, цӕмӕй гыццыл фӕсӕрӕндӕр уой, ӕмӕ ма не ппӕт дӕр зонӕм, ӕваст ӕргътӕ тынг фӕзынаргъ сты, тынг схӕцдысты ӕргътыл, уый мах аразгӕ дӕр нӕ уыдис, ӕмӕ бирӕтӕн мӕнӕ сӕ бизнес-проекттӕ кӕй хонӕм, уыдоны фыст цы ӕргътӕ ӕрцыдысты, уыдон, уыдон хъыгагӕн нал рауадысты уыцы ӕргътӕй. Уымӕн ӕмӕ мӕ хатт ма зӕгъын, тынг фӕзынаргъ ис. Уӕддӕр инструмент дӕр тынг фӕзынаргъ ис, уӕдӕ ӕрмӕст кусӕнгӕрзтӕ нӕ, фӕлӕ ӕппӕт дӕр фӕзынаргъ сты. Уый тыххӕй къуылымпиӕгтӕ иуӕйтӕ баййӕфтой. Ома йӕ бон у, чи райста иу хатт социалон контракт, уымӕн фӕуӕрӕхдӕр кӕн йӕ куыст. Се ппӕтӕн нӕ, се ппӕтӕн нӕ, фӕлӕ ма иу хатт зӕгъын, ой, кӕронбӕттӕнмӕ кӕсгӕйӕ ма дзы бар кӕмӕн ис, уыдонӕн, уыдонӕн цӕуыннӕ. Германы ӕрдӕбон цалынмӕ ӕрмӕгмӕ кастыстӕм, уӕдмӕ дзырдтам, зӕгъгӕ, бирӕтӕ дзы куыд ӕмбӕлы, афтӕ не спайда кӕнынц, нӕ? Сӕ бон у, ир, зӕгъӕм, цавӕрдӕр фӕлитой митӕ кӕнын. Ир, мӕнӕ ӕз дӕнцӕг ӕрхӕццӕн нӕхи куысты цы уыдис уыцы хабӕрттӕ. Махӕн дӕлӕ цыппар адӕймаджы мах тӕрхондонмӕ гӕххӕттӕ бамбырд кодта нӕ юрист, ӕмӕ сӕ тӕрхондонмӕ курдиат бахастам, цӕмӕй уыцы фӕрӕзтӕ фӕстӕмӕ раздахой республикӕйы бюджетмӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕхца райстой ӕмӕ сыл цы хӕстӕ вӕрд уыдон не ххӕст кодтой. Мах сын радтам рӕстӕг, цӕмӕй сӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ дарой сӕ хъуыддаджы мидӕг, фӕлӕ нын нӕ ныхасӕн аргъ не скодтой, сӕхи барӕй уыцы хца здӕхт не рцыдысты ӕмӕ иумӕ ӕрцыдысты ӕмӕ тӕрхондонмӕ балӕвӕрдтам курдиат, тӕрхондон уынаффӕ рахаста ӕмӕ абоны бон мӕнӕ Ӕрыдоны мах кӕй бакуыстам, Ӕрыдоны район ис цыппар ахӕм адӕймаджы, кӕцытӕй хца ӕрдомдтам тӕрхондонылты. Науи та къамисы уӕнгтӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ вӕййы, чи рахӕссы тӕрхон ӕви афтӕ зӕгъӕм, кӕмӕн йӕ социалон контракт, ома бизнес-план кӕмӕн хуыздӕр у. Еро чи вӕййынц уыдон? Ер абон он куыд у, уый бӕлвырд нӕ зӕгъдзынӕн. Уымӕн мӕрдӕбонӕй куыд загътон, афтӕмӕй фыццӕгӕм январы, ацы азы фыццӕгӕм январӕй махмӕ ма дзы баззади сӕ бартӕ ӕрмӕстдӕр сбӕлвырд кӕнын. Цы гӕххӕттӕ балӕвӕрдтой, уыдон сӕгыл хӕд ӕрцыдысты ӕви нӕ, уымӕй дарддӕр. Фӕлӕ уый размӕ къамисы уӕнгтӕ уыдысты алы алырдыгӕй дӕр. Уыдон уыдысты хъӕууонхӕдзарадон министерствойы минӕвӕрттӕ, республикӕйы социалон-экономический рарӕзты минӕвӕрттӕ, уӕдӕ центр занятости минӕвӕрттӕ, алыхуызон суанг Народный фронт. Ермахӕн мӕнӕ мах хауӕм социалон ӕмӕ фӕллоймӕ социалон райрӕзты министрадмӕ мӕнӕ сӕргълӕууӕг Айдарты Алинӕ тынг лӕмбынӕг кӕсы уыцы фарстатӕм. Мӕнмӕ уый уыдис, мах рӕстӕджы уыдис къамисы председатель, уымӕн республикӕйы уыдысты ӕддӕ межведомственный къамис хуыдтой, мӕ тынг лӕмбынӕг кастис, алы адӕймагӕн дӕр ӕй фӕндыдис баххуыс кӕнын, мӕ лӕмбынӕг алы гӕххӕтт дӕр кастис, ома ӕмӕ цӕмӕй уым нӕ бон фӕкӕсын, зӕгъгӕ, уыцы бинонтӕм. Фӕлӕ мӕнӕ дӕ бон куыд загътон, уыцы ныхасмӕ та раздӕхӕм, разындис дзы уӕддӕр ахӕмтӕ, кӕцытӕ куыд не мбӕлы, ахӕм митӕ кодтой. Уӕдӕ куыд нӕм афтӕмӕй уӕ бирӕвӕрсыг центр кӕны йӕ номиолӕй нӕ комплексон бирӕвӕрсыг цавӕр лӕггӕдтӕ цавӕр лӕггӕдтӕй пайда кӕнынц адӕм, афтӕ зӕгъӕм? Ертӕккӕ абон онг махмӕ ис бирӕ бирӕ лӕггӕдтӕ дӕттӕм, фӕлӕ сӕйрагдӕр абон бон сты мах ӕмбаргонд сты дӕр ӕртӕккӕ сӕрмагонд хӕстон операци цы архайджытӕй, уыдон бинонтӕ куыд фӕзӕгъынц, мах мах бар сты. Ӕмӕ мӕ алкӕмӕн дӕр хъуамӕ уа социалон цӕстӕнгас лӕвӕрд куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕмӕ мӕ кӕмдӕр карджын бинонтӕ ис, кӕмдӕр нырма ӕнахъом сабитӕ ис. Мӕ ӕртӕккӕ нӕ сӕйрагдӕр фарста махӕн еу у. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд фӕзӕгъы, уыдон нӕ фыццаджыдӕр нӕ сӕйраг фарста еу у абонон, еуцы бинонтимӕ куыст, еуцы бинонтимӕ архайд. Ӕмӕ мах министрад кӕны ӕппындӕр мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, цыдӕриддӕр ис скӕнӕн, уыдон мах министрад уыдон архайынц, цӕмӕй сын ӕппӕт социалон лӕггӕдтӕ дӕр сӕм хӕццӕ кӕной пъланыл, ӕгъдауыл ӕмӕ рӕстӕгыл. Кӕй фӕнды райсын, зӕгъӕм, ахӕм социалон контракт, уый та цы хъӕуы бакӕнын ныридӕгӕн? Ныридӕгӕн уый хъӕуы курдиат бадӕттын социалон хъахъхъӕнынады управленитӕм, управление социальной защиты уырыссагау. Уыцы управленитӕм бадӕттын курдиат, сӕрмагонд курдиат, ӕмӕ ӕрдӕбон куыд загътам, афтӕ йом ис бӕрнон кусджытӕ, кӕцытӕ бамбарын кӕндзысты, цӕмӕй райдайын хъӕуы фыццаг къахдзӕфтӕ цы сты, фыццаг къӕпхӕнтӕ цы сты, йодонӕй. Йӕ бадӕттын йӕ фыццаг къахдзӕф йӕ уый у. Мӕнӕ бизнес-проект чи кӕна ӕмӕ цавӕрдӕр хъуыды кӕмӕ уа, уыдонӕн фылдӕр хатт, зӕгъӕм, рамбулынц социалон проект кӕмӕн вӕййы ӕви алывӕрсыгӕй дӕр? Алывӕрсыгӕй дӕр, алывӕрсыг дӕр. Уым бӕлвырд мӕнӕ дзы афтӕ нысаниуӕг нӕй, мӕнӕ ӕрмӕстдӕр мӕнӕ ацы фӕндагыл ацӕуы, зӕгъгӕ, нӕ, чи ӕфсӕйнаджы куыст кӕны, чи хъӕды куыст кӕны, чи мӕнӕ уатон дидинджыты куыст кӕны, чи дӕлӕ суанг кондитерский, кондитерский тонг. адӕм, чи сӕм арӕхсы, йӕхи чи кӕм уыны, ёсы куыстыл ӕрхӕцы, мӕ ёсы уӕдмӕ гӕсгӕ, йӕ азмӕлӕнтӕм гӕсгӕ, йӕ арӕхсындзинад йӕхӕдӕг зонгӕ социалон бизнес-проект ныффыссы. Кӕнӕ фӕкӕсы, фӕзӕгъы, цӕмӕй йӕм фӕкӕсой бизнес-проект ныффыссынмӕ. Ай дӕ зӕрдӕ дардзысты, мӕнӕ фӕлитой митӕ чидӕртӕ кӕны, ма ахӕмтӕ бынтон куыннӕ уой, уымӕн ӕмӕ мӕ гӕсгӕ... Бынтон бахатыр калинӕ чи зоны нӕ уыдзысты, фӕлӕ кӕд фӕкъаддӕр уаиккой. Фӕкъаддӕр уӕд, уымӕн ӕмӕ мӕ гӕсгӕ баххуыс кӕмӕн хъӕуы, ахӕм адӕм фылдӕр ис. Ӕмӕ мӕнӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй нӕ хъайтар дӕр йӕ бон у ныр ног фӕрӕзтӕ агурын царды ӕмӕ царды ног къӕпхӕнтӕм хизын ацы социалон проекты Контракт. О, контракт. Ӕмӕ зӕрдӕ дарӕм афтӕ фылдӕр кӕй уыдзӕн ахӕм цаутӕ. Дӕуӕн та стыр бузныг абон дӕ рӕстӕгӕй кӕй рахай кодтай ӕмӕ нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ. Бузныг сымахӕн. Стыр бузныг дын. Нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ мах та фембӕлдзыстӕм, Алинӕ. Рӕсугъд ма зӕгъ. Афӕлӕ рекламӕйы фӕстӕ. Рекламӕйы фӕстӕ. Алина, зӕгъ-ма мын ӕй, актеры дӕсныйад цӕмӕ гӕсгӕ равзӕрстай? Уый та цавӕр фарста, ома цӕмӕ гӕсгӕ? Уымӕн ӕмӕ Хуыцау загъта, курдиатджын дӕ ма архай. Мӕнӕ диссаг, уый та только фӕхӕрам уыдзынӕн. Ма бахӕрам, куы зӕгъ-ма мын ӕй. Нӕ, уый та раст зӕгъгӕйӕ актеры дӕсныйад адӕймаг куыддӕр мӕнӕ бахизы ӕмӕ ахуыр кӕнын райдайа, уайтагъддӕр йӕ миддуне фӕивы, йӕ ахадындзинад дунемӕ, адӕммӕ афтӕ дарддӕр, стӕй алкӕддӕр ног цыдӕр ногдзинӕдтӕ уымӕ дӕхимидӕг ссарыс, уый тынг цас цӕрыс, уый нӕ фӕвӕййы уыцы хъуыддаг, уыцы ахуыр. Федтай, уӕдӕ, уӕдӕ мӕхӕдӕг дӕр рагӕй бӕллыдтӕн журналисты дӕсныйад райсынмӕ, мӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй мӕ къухы бафтыд. Айзӕр нӕ уазджытӕ дӕр, чи зоны, суыдзысты фидӕн актертӕ, цӕмӕндӕр гӕсгӕ уым афтӕ кӕсы. Согойдӕр ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ афтӕ уыдон ӕрӕджы бацархайдтой театралон конкурсы. Цы сын бантыст сӕ къухы, уый та базондзыстӕм сӕхицӕй. Нӕ студиуазджытӕ фестиваль «Театральная весна»-йы архайджытӕ театралон студи «Фат» разамонӕг Габуты Фатимӕ йӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ. Уыдон та сты Дзӕуджыхъӕуы гимнази «Интеллект»-ы ӕхсӕзӕм скъола ӕхсӕзӕм къласы ахуырдзау Дулаты Руслан, Дзӕуджыхъӕуы цивилизацийы институты фарӕстӕм къласы ахуырдзау Къӕбулты Константин ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъолайы дӕсӕм къласы ахуырдзау Дзиуаты Агундӕ. Ой, изӕр хорз, бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй. Ницӕмӕй фӕрӕдыдыстӕм. Раст загътам алцыдӕр. Тыхсынц истӕмӕй Аида ома? На, азон, кӕд мыййаг. Ага, тынг хорз уыд. А, рӕдийгӕ? На. Никуы, никуы стӕ дзурут. Алина никуы фӕрӕди. На, на, Алина рӕдийгӕ Фыццаджыдӕр уын арфӕ кӕнӕм. Куыд зонын, афтӕмӕй сыздӕхтыстут гран-при тимӕ, нӕ? Растӕй зӕгъын? О, уӕлахизтӕ уын бирӕ ис. Уӕ къухы. ӕнтысы, ӕфты. Уый тыххӕй ма иу хатт бузныг. Арфӕ дӕр уын кӕнӕм, куыннӕ ма. Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн мӕ Фатимӕйӕ фӕрсдзыстӕм. Фатимӕ, дӕхӕдӕг дӕр мӕ гӕсгӕ театралон аивӕдты факультеты ахуыр кодтай ам, ӕвӕццӕгӕн, мӕ Дзӕуджыхъӕу. Ӕмӕ зӕгъ-ма мын, куыд дӕм кӕсы, ер куыд ахуыргӕнӕг, фыццаджыдӕр куыд хъуамӕ кусай кӕстӕртимӕ, стӕй сын куыд бауарзын кӕнай актерон дӕсныйад? Алинӕ, бахатыр кӕмӕ гӕсгӕ, хуыздӕр уыдзӕн уӕддӕр бафӕрсын уый, ӕмӕ куыд ацыдысты мӕнӕ уӕ конкурстӕ, уымӕй уал райдайӕм кӕд гӕнӕн ис афтӕмӕй. Нӕ конкурстӕ ацыдысты аив, тынг хорз ацыдысты. Куыд нӕ базыдтой, уымӕй уал байдайӕм. Фыццагдӕр ардӕм Мӕскуыйы ӕрцыди конкурс на Верхоляк. Организатор у конкурсы, хины йӕ конкурс «Сияние Кавказа». Мӕ мӕ сабитӕ уым рамбылдтой, фыццаг бынат бацахстой. Мӕ бӕлвырдӕй нӕ фӕдзырдтой нӕм Мӕскуымӕ. Мӕ ацыдысты ӕмӕ уым райстам фыццаг бынатмӕ та дыккаг хатт ацыдыстӕм Мӕскуымӕ, ӕнӕхъӕн спектакль бавдыстам ӕмӕ иу спектакль скъуыддзаг равдыстам. Мӕ бацахстам цыппар гран-прийы, монологтӕ дӕр радзырдтам Чеховӕй, райдтам мӕ бацахста фыццагӕм бынат автор Радзур-ма йӕ. Лазарев. Нӕ, уый заргӕ кӕм акодтай, фӕлӕ мӕнӕ дӕ монолог. Ӕцӕгдӕр хуыздӕр уыдаид. О Эрнесто Бонневур ищите своих людей. Уым бацахста фыццагӕм бынат. Алинӕ, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр уыдаид нӕлгоймӕгты дӕр ма куы Ну, хистӕрӕй афтӕ, афтӕ цыма фидауы, фӕлӕ монолог касти, нӕ? Монолог касти, мӕ фыццагӕм бынат бацахста, уый Мӕскуыйы. Заргӕ дӕр ракодта, уый та цалдӕр хатты уыдыстӕм Мӕскуыйы, ныр та тӕккӕ бӕлвырдӕй цӕттӕ кӕнӕм нӕхи Питермӕ. Нӕ йӕхи нӕ фӕрсӕм, нӕ ды цас рӕстӕг цӕуыс ныртӕккӕ къордмӕ ӕмӕ кӕд исты ӕнкъарӕнтӕ ӕрластай Мӕскуыйы, уӕддӕр нын радзур. Ӕз цӕуын фат театрмӕ уже дыккаг азы. Ӕмӕ было много конкурсов. Мӕ ӕз выступать кодтон с зарӕгимӕ ӕмӕ монологимӕ, монологтимӕ. Цалдӕр монологӕмӕ йӕм уыди. Нӕ телевизормӕ кӕсгӕ зӕгъдзысты, фӕлтау йӕ монолог куы фехъусиккам, ӕви куыд куыдӕй куыдӕй бамбар, раст ӕй куыд цы бацыдта. Зарӕг, зарӕг. Зарӕг? Дӕ хорз. Афтӕ дӕр уыдзӕн, ӕмӕ? Зарӕг дӕр, фӕнды дӕ зарӕг? Куыд дӕ фӕнды, цы дӕ фӕнды радзурын уымӕй райдайын? Алцӕмӕй дӕр нын рӕвдз у. Алцӕмӕй дӕр рӕвдз у, киной дӕр хъазыди, радзур ма кӕм хъазыд уыцы кино. Ӕз хъазыдтӕн «Золотая бронза» фильмы. Мӕнӕн уыди сӕйраг роль, ӕмӕ уый уыди мӕ фыццаг къахдзӕф киноиндустрийы. Мӕ Ӕз дӕр ӕз хъазыдтӕн фильмы «Давӕг», ай уыди мӕ дыккаг фильм. Уым дӕр мӕн уыди сӕйраг роль. Хъусыс сӕйраг роль? Нӕ хъайтар дзуры, уӕд ма, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ нӕ режиссертӕн зӕгъӕм. Мӕнӕ зарӕг дӕр, мӕнӕ Уый дын дӕ? О, мӕ цалынмӕ. Фехъусӕм ӕй. Цымӕ дзы нӕй ӕвӕццӕгӕн ма. Дӕхӕдӕг ӕй цы уӕ радзуры фӕнды, уый уӕ хорзӕхӕй. Цыдӕр бацӕттӕ кодта бон? Зарӕг дӕм и? Могу спеть. Скъуыддзаг Без фонограммы. Без фонограммы. О, да. Скъуыддзаг, ха, хъусӕм дӕм. В самое сердце на поражение, что же ты медлишь с этой мишенью? Я все растратил, карты открыты, бей, что есть силы, и будем квиты в самое сердце. Ӕмдзӕгъд кӕнӕм, ӕмдзӕгъд хорз Ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм ӕмӕ заргӕ дӕр кӕндзыстӕм абон. Алцы дӕр кӕнӕм, кафгӕ дӕр, заргӕ дӕр, дзургӕ дӕр. Актер афтӕ хъуамӕ нӕ, кӕцыфӕнды архайд дӕр. Нӕ дыккаг нӕлгоймагӕн дӕр мӕм гӕсгӕ ныхас раттын хъӕуы, ныхасы бар. Руслан. Руслан, дӕ изӕр хорз. Ссӕуын фӕтеатрмӕ уже дыууӕ азы ӕмӕ уым мӕ ахуыргӕнӕг у Фатима Александровна ӕмӕ цыдыстӕм Сочимӕ ӕмӕ уым дӕр рамбылдтам гран-при ӕмӕ ӕхсӕз мӕйы фӕстӕ ацыдыстӕм Мӕскуымӕ ӕмӕ уым дӕр райстам гран-при ӕмӕ июни ацӕудзыстӕм Питермӕ. Питермӕ дӕр ма цыдыстут. Цы вдыстат? Спектакльтӕ, О, спектакльтӕ, монологтӕ. Ды цавӕр сурӕт сарӕзтай? Ӕз уыдтӕн стражник. Ага. Худӕджы стражник. Худӕджы стражник. Йӕ роль тынг дзӕбӕх ахъазыди. Рауади, не? Мӕскуыйӕгты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, бахъуыды кодта. Образ кӕй фӕзӕгъын, сурӕт ныридӕгӕн ис, мӕнӕ зӕгъӕм, алкӕуыл дӕр кӕцыдӕр сурӕт бадзы. Цы мӕ зӕгъын фӕнды, ома дӕ хуымӕтӕг амонӕг дын сӕ нӕ дзур, актрисӕ у. Цытӕ дзур? Актрисӕ дын сӕ у. Лӕмбынӕг ӕрхъусут. Разы нын кӕстӕрыл дӕр афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ дӕуыл ахӕм сурӕт сфидаудзӕн, дӕуыл ахӕм, дӕуыл ахӕм. Бӕрӕг сыл вӕййы. Амплуаты. О, комиссийы кусджытӕ дӕр куыд фӕзӕгъынц, куыд сӕ къахут, иумӕйагӕй дӕр уымӕ кӕсынц, куыд сӕ къахтат. Мӕнӕ айсӕг трубадур у, айсӕг стражник, ай та ӕцӕг принцессӕ у. Ай ӕвӕццӕгӕн хъуыды кӕны, бӕргӕ цы радзурдзӕн нӕ иннӕ нӕлгоймӕгтӕ, нӕ? Куыд зӕгъыс? Исты бацӕттӕ кодтай? О, куыннӕ ма. Йӕ фырмӕтӕй нын хъуамӕ радзура Рафийау. Хъусӕм дӕм. Хетӕгкаты Къоста ӕрра фийау. Раджы хохы цъуппӕй касти иу ӕрра фийау. Михынгом йӕ быны бадти урсагъд къуымбилау. Бахъазыдтӕн йӕ зӕрдӕ тӕккӕ былгӕрон дурыл авӕрдта йӕ къӕхтӕ, агӕпп ӕм кӕнон. Загъта, фос уал ам мӕ сӕрмӕ хизӕт уӕзӕгыл. Ӕз фӕхосдзынӕн изӕрмӕ уыцы бӕмбӕгыл. Дардыл йе уӕнгтӕ фӕхаста оп, зӕгъгӕ, йӕхи пуртийы зыввытт фӕласта лӕг ныххӕрӕги. Ӕфтыдта. Йӕхӕдӕг ӕй равзӕрста, нӕ уыцы Ой уарзы. Ой уарзы, нӕ? Куыд загътай, Фатима, цыппар дыууӕ азы дам кӕсӕм, йӕ зӕрдӕмӕ дам афтӕ цӕуы. Зынын дӕр ӕмдзӕвгӕ загътон. Руслан, абон мӕнӕн телевидениемӕ цӕуӕм, мӕ ӕндӕр ӕмдзӕвгӕ радзурон. Нӕ, ӕз уый цӕуын, кӕннод нӕ цӕуын уырдӕм. Уым ӕз фӕлварӕм. Ногӕй та уыцы мдзӕвгӕ радзурын. Нӕхъӕн коллективӕй сахуыр кодтам, мӕнӕ нӕм урсӕгтӕ, урсаг мыггагимӕ нӕм чи ӕрцӕуӕгтӕ дӕр. Уыдон дӕр сахуыр кодта. Уыдон дӕр иууылдӕр Рафийау дзурӕм. Рафийау. Ну, цы дзӕбӕх хорошо. Уӕдӕ ма нӕм абон ис Агундӕ дӕр, нӕ? Дӕ изӕр хорз, радзур ма нын дӕр архайды тыххӕй. Сочийы конкурсы рамбылдтон гран-при, дзырдтон Гоголь Николайы роман «Женитьба скъуыддзаг», Агафья Тихоновны монолог, кӕм йӕхицӕн ӕвзӕрста мойӕгты. Уыцы монолог мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, йӕ сурӕт уыд ирд, хъӕлдзӕг, мӕ зӕрдӕмӕ тынг бацыди. Сценӕйы куы хъазын, уӕд куы фенын адӕймаджы зӕрдӕ куы срухс вӕййы, уӕд уымӕй хъӕлдзӕгдӕр мын ницы вӕййы. Дӕхицӕн дӕр фенцондӕр вӕййы ӕцӕгдӕр. Алинӕ дӕ хорз бамбардзӕни. Уый мӕн афтӕ зӕгъы, абон мӕ равдыст дӕр уайдӕ уым сбадон. Иумӕ цы Тӕккӕ дӕ фарсмӕ сбадын кӕндзынӕ мӕ дӕ фӕрсдзынӕн. Науи мӕнӕ Агундӕ афтӕ зӕгъы, уым ирд, хъӕлдзӕг уыди, фӕлӕ абон афтӕ зонмӕ мӕ бацӕттӕ кодта скъуыддзаг. Уым та афтӕ хъӕлдзӕг нӕу, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ дӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы уыцы сурӕт дӕр, нӕ? Байхъусӕм ӕмӕ ид куыд. Куыд дӕ афтӕ фӕнды табуафси? Хетӕгкаты Къостайы поэмӕ «Фатимӕ-йы скъуыддзаг. Баба, ды ме ргом дзырд ныппар. Ӕнӕхъуаджы ӕнхъӕлмӕ кастӕй ныр фондз азы мӕныл фӕтар. Ӕнӕфынӕхсӕвтау, ӕвастӕй, ӕнӕфӕд уадзгӕйӕ куыддӕр. Уырнӕдтӕ, хаттӕй-хатт ныр дӕр мӕнӕн ысрухс кӕнынц мӕ зӕрдӕ ныфс ӕмӕ ӕнхъӕлцауы цӕхӕртӕ. Кӕсын ӕм ӕз. Фӕлӕ цы сты фыдӕлгъыстаг чызгӕн йӕ сӕнттӕ? Гъе уый аргъ не сты ӕмӕ ды сӕттай нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ. Ӕвӕццӕгӕн, хъысмӕты уагӕй нӕ ахицӕн тӕрхонгонд у. Нӕ хъуыддаг фехӕлд махӕн рагӕй. Стыр пехуымпарӕн табу. Кӕнын мӕ хъысмӕтыл ӕз разы. Ныппар, нӕ рӕвдаудзӕн уый мӕн, фӕлӕ фыдӕлгъыстау у дӕуӕн ӕнус нӕ баддзынӕн дӕ разы. Ӕгъдӕуттимӕ нӕ цӕуын тохы. Сӕттын мӕ раздӕры дзырдтӕ. Дзамболаты ӕз уадзын рохы ӕмӕ кӕнын фӕнда дӕ нӕ, ӕз Ибрагимӕй мой. Бузныг. Стыр бузныг дын. Ӕмдзӕгъд тынг кӕнӕм. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ тынг зын у ахӕм монолог кӕсын, уӕлдайдӕр ахӕм ӕрыгон чызгӕн. Айда. Дзӕбӕх сты? Куыннӕ сты дзӕбӕх. Актеры дӕсныйад хорз у. Ӕмӕ гъер афтӕ куы бафӕрсӕм, искӕй уӕ фӕнды фидӕны актеры суӕвын? Исчи мын дзуапп ратт? Фӕнды. Фӕнды дӕ? О, фӕлӕ йӕ нӕма зонын. Фӕлӕ мӕ тынг фӕнды. Дарддӕр цард ӕвдисдзӕн йӕхи. Фатима, ды дзы уыныс искӕй мӕнӕ афтӕ ныртӕккӕ уыныс цы, нӕ? Фидӕн? Фӕныхас кӕнӕм, цӕмӕй уыцы фӕндаг равзарой. Сӕхи дӕр фӕфӕнды, фӕлӕ дарддӕр та фӕндтӕ Хуыцаумӕ. Цавӕрдӕр конкурстӕм ма цӕттӕ кӕнут уӕхи исты хъуыддӕгтӕ ма уым хӕстӕгдӕр рӕстӕг уыдзӕн? Мӕнӕ такая ног спектакль вӕрӕм «Алиса в стране чудес», мюзикл, хореографийы план ӕвӕрд. Ма йӕ кӕд ӕвдисӕм. Хъавӕм ӕй июнь, июны рӕстӕг афтӕ равдисӕм. Ӕмӕ дзы мӕн абон ам махимӕ чи уыдонӕй дзы исчи уыдзӕнис? Иууылдӕр дзы хъазынц. Иууылдӕр, нӕ? О. Цӕттӕ стут? О. Цӕттӕ кӕнӕм нӕхи сабыргай. О, дзы цымыдисагдӕр ер куы сӕ бафӕрсон, уӕд дзуапп ратдзысты. О, да. Агунда, дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ныртӕккӕ цӕмӕ цӕттӕ кӕндзыстут уыцы спектакль? Тынг мӕ фӕнды уже архайӕм, кусӕм, бирӕ кафджытӕ Кӕфтытӕ дӕр дзы уыдзӕнис, нӕ? Фылдӕр кафт, кафт, зар, зардзыстӕм, кафдзыстӕм, хъаздзыстӕм. Мюзикл. Куыст бирӕ о, мюзикл. Науи мӕнӕ Константин бацархайдтай кинонывты дӕр исын дӕхи. Фылдӕр зӕгъӕм, дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы сценӕйы хъазын ӕви кинойы? Тынг дих кӕнынц, мӕнмӕ гӕсгӕ, сценӕйы фылдӕр эмоцитӕ кӕй хонынц, фылдӕр хъӕуы. Дӕуӕн ӕхцондзинад фылдӕр цы хаста? Ну, кино уӕддӕр гыццыл ӕнцондӕр у. Ӕнцондӕр у? Театр уӕддӕр кино кӕм монтаж скӕндзынӕ, кӕм цы, театры та иу лӕвӕрдӕй дӕхи хъуамӕ равдисай адӕмӕн. Афтӕ у, разы дӕ? Мӕ фылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Театрыл. Театр, нӕ? Ӕз та цӕмӕдӕр афтӕ ӕнхъӕлдтон, мын тӕккӕ мын зӕгъдзӕн кино. Мӕн ӕмӕ ӕрыгӕттӕ фылдӕр се ргом цӕмӕдӕр гӕсгӕ уӕддӕр здахӕн цалинӕ киномӕ, цӕмӕ. Кӕд ӕхцайы фӕрӕзтӕ Цӕгӕйдӕр. Рагом дын кӕндзӕн сусӕгдзинад. Абон дӕр ӕй хъусут. Уым дам ӕхцайы фӕрӕзтӕ фылдӕр ис, бабай бачи мӕ фехъусӕд. Нӕй, зӕгъ-ма, Фатима, кӕстӕртимӕ кусгӕ архайгӕ тынг ахсджиаг у, зӕгъӕм, цӕмӕй кӕстӕртӕ мӕнӕ актерон дӕсныйад сын цы дӕтты, ахӕм къорд. Ӕмӕ афтӕ зӕгъын, цыма афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕ иууылдӕр суыдзысты актертӕ фидӕны, фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕ хъӕуы, цӕмӕй ахӕм къордтӕм цӕуой кӕстӕртӕ? Райдайӕм цӕмӕй, такӕй сывӕллӕттӕ уӕхӕдӕг дӕр зонынц сабитӕ, нӕ нӕ кӕстӕртӕ телефонтыл ахуыр сты, мӕ мӕм ӕрбацӕуынц, мадӕлтӕ ӕрбакӕнынц сӕ кӕстӕр сӕ сывӕллӕтты мӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ цӕмӕй змӕла, цӕмӕй йӕхи равдиса, цӕмӕй гыццыл уӕндондӕр уа. Ӕмӕ рӕстӕг рацӕуы, мӕ бирӕтӕ сӕ цоты дӕр нал базонынц. Афтӕ бауарзынц, кӕсын сахуыр вӕййынц, куыд дзурын хъӕуы рӕсугъд, куыд дӕхи равдисын хъӕуы, сӕхи раргом кӕнынц. Сценӕйы та уый виппайдӕр ӕндӕр куыст вӕййы. Зын у, зын у, кафын дӕр зын у. Иу хатт ма йӕ зӕгъын, тӕккӕ фӕсивӕд змӕлынмӕ тӕккӕ тынг аив не сты, фӕлӕ сӕхиуыл тынг кусынц. Махӕн нӕ репетици рӕстӕгмӕ гӕсгӕ фӕцӕуы ӕртӕ сахаты. Ӕртӕ сахаты. Уже хӕстӕгдӕр спектакльмӕ фӕцӕуыны хабар уыд цыппар сахаты. Куысты бирӕ вӕййы. Цӕуы сӕ зӕрдӕмӕ, архайынц. Уӕд автор дӕр раст нӕ уыдзӕн бафӕрсӕм, фӕлӕ ахуыр кӕнут уый ӕмбары ӕмӕ сӕ нӕ хъыгдарынц ӕрмӕ афтӕ ӕгӕр бирӕ куы адӕргъвӕтин вӕййы, зӕгъӕм, репетици у, уӕд уый урочытӕ дӕр кӕнынц. Сӕхицӕн пълан сӕвӕрынц. Театралон куыст, ахуыр куыст. Мӕ цӕмӕй кӕрӕдзи ма хъыгдарӕм, уый пълан дӕр скӕнынц мӕ театралон куыст пълан дӕр. Кӕддӕр нӕ Малина Эрей нал зонын, раст чи нӕм уыдис, ды мӕ гӕсгӕ мемӕ нӕ уыдтам уыныг, фӕлӕ ӕрбацыдис нӕм тренер ӕмӕ куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй ӕз мӕхӕдӕг кусын сывӕллӕттимӕ, фӕлӕ кусын афтӕ. Гъер ӕвзӕр чи ахуыр кӕны, уыдоны, дам, фӕзӕгъы, ма мӕм цу, цалынмӕ дӕ ахуыр не схорз кӕнай, уӕдмӕ. Нӕ йӕ дзурын эфиры. Чи уыди, фӕлӕ. Мӕнӕ нӕ хъӕуы чи уыди, уый. Уыди Марплани. Йӕ оценкӕтӕ йын куы фениккат. Уарзы театр уарзы. Мӕ йын загътой, театр ныууадздзынӕ или ахуыр. Мӕ афтӕ срӕвдзи ахуыр стӕм. Уыди сӕ уарзондзинад театрмӕ. Да. Ды куыд режиссер бацархайыс ацы кӕстӕртимӕ? Куыд актрисӕ, афтӕ дӕр дӕхӕдӕг архайыс семӕ уымӕ? Семӕ у. Семӕ дӕр. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ма уыцы хабар дӕр дӕ зӕрдӕмӕ куыннӕ цӕудзӕн, ома куыд актрисӕ. Тынг уарзын семӕ кусын, ӕз мӕ куыстӕй цӕрын, иу ныхасӕй зӕгъон афтӕ. Куыд архайынц, кӕрӕдзи уарзӕм, кӕрӕдзийыл бӕттӕм, уый дӕр бирӕ у. Мӕ уӕд куыст дӕр фӕндараст вӕййы. Бинонты хуызӕн, нӕ? Иу бон гуырӕнбон нӕм уыди мӕ сывӕллон мӕм ӕрбаци мӕ загъта, мӕ гуырӕнбон ам скӕнон, сымах, дам, куыд бинонтӕ, афтӕ стут. Мӕ уымӕй зынаргъдӕр ныхӕсты ма дӕ цы хъӕуы. Ӕцӕгдӕр у тынг ахсджиаг хъуыддаг у. Ай дӕ фидӕны кӕдӕмдӕр ма цӕудзысты, нӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй цыдӕр конкурсмӕ архайдзыстут, нӕ? О, Питермӕ цӕттӕ кӕнӕм. Питермӕ. Уый фӕстӕ ма уым исты плӕнттӕ ис? Дарддӕр бӕрӕг уыдзӕни. Мӕнӕ уал ардӕм афӕлварӕм и фӕстӕ. Ма Петербурджы та цы уыдзӕн, цӕмӕ цӕттӕ кӕнут? Уый дӕр монологты, а, спектакль. И монолог. Ну, спектакль, мӕнӕ такая цӕттӕ кӕнӕм Алиса в стране чудес. Зӕрдӕ дарӕм, ма иннӕ эфир та ууыл кӕй ныхас кӕндзыстӕм уӕлахиздзаутӕ кӕй Алина бацӕттӕ кодта иннӕ эфирмӕ. Ода, ода. Мах цӕттӕ стӕм, сымах дӕр зӕрдӕ дарынмӕ цӕттӕ уыдзыстут. Бузныг, кӕд ма исты зӕгъын фӕнды мыййаг? Сусанна, дӕ фӕнды Сӕ аивады фӕрцы радзырдтой ацы кӕстӕртӕ. Стыр бузныг уын дӕ рӕстӕгӕй кӕй рахай кодтат, иууылдӕр кӕй нӕм ӕрбацыдыстут. Стыр бузныг. Бузныг. Мӕнӕ куыд актрисӕ афтӕ ды бацархай. Ну, куыд фӕзын. Актриса? Ну, мӕ разы нӕ бадыс, мӕнӕ дуне актер. Ныр та актрисӕ сты, дӕ журналист нал дӕн актрисӕ дӕн. Ныр ма куыдӕй зӕгъон, фӕлӕ. Мын афтӕ реклама. Реклама. Тынг хорз. Музыкӕ адӕймаджы царды ахсджиаг бынат кӕй ахсы, уый дызӕрдыггаг нӕу. Цавӕрфӕнды рӕстӕг дӕр ӕмдзу кӕны нӕ фарсмӕ. Афтӕ у, афтӕ, Аида. Никуы дӕ никуы ахъуыды кодтай ууыл, цыма музыкӕйы фыццаг зӕлтӕ куыд фӕзындысты? Уыцы фарстайӕн дӕр Алинӕ дзуапп ис. Фыццаг зӕлтӕ фыссын райдыдтой цыппӕрӕм ӕнусы рагон Египеты музыкӕ фыстой бынтон хуымӕтӕг ныв, ома пиктографион нотацийы фӕрцы. Рагон горӕт Угариты та ссардтой нотаци символтимӕ. Ахуыргӕндтӕн рауадис уыцы символтӕ раиртасын. Ӕцӕгӕй дӕр афтӕ у? Афтӕ у, Алинӕ. О, куыд рабӕрӕг, уый ма зон, афтӕмӕй музыкӕ Раст дзурын. Афтӕмӕй музыкӕ дзырдтӕ музыкӕ дзырдтӕ уыдысты хицӕнӕй фыст омана. Куыд уынут, афтӕмӕй музыкӕйӕн ис цымыдис истори. Раст зӕгъыс уымӕй. Аида, кӕд ууыл ныхас кӕнӕм музыкӕйыл, уӕд ацы хъусынгӕнинаг баст у нӕ иннӕ темӕимӕ. Хуссар Ирыстоны ӕрӕджы рауагътой фыццаг нотӕты ӕмбырдгонд. Уымӕ бахастой куыд Цхинвал, афтӕ Дзӕуджыхъӕуы авторты зарджытӕ дӕр. Ӕмбырдгонд автор у Ӕлборты Лана. Ацы хъуыдыйӕн фӕзындис 2012 азы. Не сфӕлдыстадон къорды фӕрцы мах сарӕзтам бастдзинад Хуссар Ирыстонимӕ, фӕлӕ нын хъыгагӕн нӕ рауадис, фӕлӕ мах абон бацархайдтам ӕмӕ ӕрбахуыдтам нӕ студимӕ зарӕггӕнӕг Бӕззаты Эдуарды. Эдуард, дӕ изӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай, уый тыххӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕм ма йӕ бамбарын кӕнӕм, цы ӕмбырдгонды кой кӕнӕм, уымӕ Бӕззаты Эдуард, уымӕ Бӕззаты Эдуарды зарӕг бахаудис нӕ уыцы ӕмбырдгондмӕ. Дыууӕ зарӕджы. Дыууӕ зарӕджы дӕр ма бахаудис, федтат? Ӕмӕ уыдоны тыххӕй абон дӕ хорзӕхӕй, стӕй ӕвӕццӕгӕн Ӕлборты Ланӕйы бӕсты дӕр гыццыл бӕлвырддӕр бӕргӕ. Сборникы тых, ӕмбырдгонды тыххӕй. Ну, хъыгагӕн, ацы ӕмбырдмӕ мын мӕ къухтӕм бахауди мӕнӕ ӕрӕджы. Ӕмӕ Лана куыд разырдтаид, уый уыйбӕрц мӕнӕн мӕ бон нӕ уыдзӕни разурын. Фӕлӕ уын ӕй зӕгъдзынӕн, хай фыццаг ӕмбырд нӕу, у ӕмбырдгонд у ӕртыккаг. Куыд ӕмбарын, афтӕмӕй мӕ ӕртыккагмӕ бахаудысты мӕ дыууӕ зарӕджы. Фарон сӕрды базонгӕ дӕн Ланаимӕ, Лолаты Валерийы фӕрсы, уый зарджытӕ дӕр джи. Мӕ мын мӕ уӕд базыдтон, мӕ зарджытӕ кӕй басӕвджысты хӕсӕмбырдгондмӕ. Тынг сыл фӕархайдта, нотӕтӕ йӕхӕдӕг скодта. Фӕлӕ, хъыгагӕн, бирӕ мӕ бон нӕу. Ӕмбарӕм ӕй, уыды куы Мӕ дыууӕ зарӕджы бахаудысты, мӕнӕ ныр Украинӕйы сыхӕссӕуы СВО кӕй хонынц, уый ууыл фыст сты Хуыцаумӕ куывд ӕмӕ Сунжийы лӕппутӕн ныффыстон, нӕхи хъӕуы лӕппутӕм чи фӕмарди, уым уыдонӕн. Бӕргӕ хъӕлдзӕгдӕр зарджытӕ куы базыдаиккой ацы ӕмбырдгондмӕ, фӕлӕ уыдон бахастой. Чи сбӕлвырд кодта кӕс зарджытӕ? Дӕхи фӕндыди афтӕ, цӕмӕй адон бахауой? Лана, Лана, байхъуыстам мӕ зарджытӕм, стӕ фӕзарыдтӕн. Уыдон фале нын уыди фестиваль фӕхуыдта нӕ ахӕм хъӕузи Кроз. Ӕмӕ Крозмӕ куы ныццыдыстӕм, уӕд уым байхъуыста мӕ зарджытӕм, мӕнӕ хӕдон фӕзыдысты йӕ зӕрдӕмӕ, мӕ хӕдон бахаста. Уый уыди Иланӕйы ныхас. Аид, куыд дӕ фӕнды, байхъусӕм зарӕгмӕ ӕви фӕстӕдӕр? Кӕд гӕнӕн ис, уӕд цӕуыннӕ? Дӕхӕдӕг автор музыкӕмӕ Музыкӕйы автор дӕр мӕхӕдӕг дӕн, ныхӕсты автор дӕр. Хуыцаумӕ куывд. О Хуыцау, кувӕм дӕм, курӕм дӕ, о Хуыцау. Бахъахъхъӕн, бахиз фыдбылызӕй хӕсты нӕ лӕппуты. Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Цӕгаты дӕр куы акӕсай, мадӕлтӕ кувынӕй не скӕнӕг иунӕг Хуыцау, нӕ хӕстонтӕ де уазӕг уӕд. Мад Мадӕлтӕн курын фӕлтау, сӕ цӕссыгтӕ цинӕн фӕуӕд. Не скӕнӕг иунӕг Хуыцау, нӕ кӕстӕртӕ де уазӕг уӕнт. Мадӕлтӕн курын фӕлтау, сӕ цӕссыгтӕ цинӕн фӕуӕд. Уастырджи баххуыс кӕн Иры бӕлццӕттӕн, нӕ хъайтартӕн. Макӕй хӕдзарӕй уал хъуысӕд кӕуын ӕмӕ хъарджытӕ. Макӕй хъӕбултӕ уал баззайӕд сидзӕрӕй саккаг кӕн. Азӕлӕд дунейыл ӕмӕ Ирыстоныл амонды зарджытӕ. Не скӕнӕг иунӕг Хуыцау, нӕ хӕстонтӕ де уазӕг уӕнт, мадӕлтӕн курын фӕлтау, сӕ цӕссыгтӕ цинӕн фӕуӕд. Хатыр, мӕ фыр, мӕ фыр Комкоммӕ эфиры хатгай нӕхӕдӕг Алинӕ махӕн тыхст фӕкӕнӕм. Цытӕ фӕдзурын, мӕхӕдӕг дӕр нал фембарын. Мӕ ды ныртӕккӕ ахӕм темӕйыл ныффыстай зарӕг ӕмӕ арӕх вӕййы афтӕ ӕмӕ зӕгъӕм, кӕцыдӕр зын цаутӕ кӕнӕд ома царды цаутӕ раргом кӕныс дӕ зарджыты. Иу хатт мӕ зын, хъыгагӕн, лӕг, адӕймаг иу дамгъӕ ныффыссынӕн куы нӕ уыдаид, фӕлӕ мӕнӕ абон цы хабӕрттӕ цӕуы бӕстыл, Украинӕйы, уыдон куы нӕ уыдаиккой, мӕ хъӕлдзӕг зарджытӕ куы фӕцыдаиккам. Фӕлӕ нӕй гӕнӕн. Зӕрдӕйӕ шы фӕхатын, шы фенын, мӕ зӕрдӕмӕ ввахс райсын, ууыл райгуыры зарӕг. Ну, нӕндӕргӕнгӕ нӕ вӕййы. Эдуард, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ бирӕтӕ зӕгъдзысты, ома фӕндид нӕ базонын бӕлвырддӕр дӕу куыд мӕнӕ зарӕггӕнӕг, уыйадыл нӕ куыд зонӕм, афтӕ зарӕггӕнӕг нӕ дӕ, нӕ? Эдуард тынг цымыдис цард кӕны. Нӕуый у актер. Бирӕ фӕрсыг адӕймаг дӕ ма бӕлвырддӕр дӕхи тыххӕй радзур. Дӕ дӕсныйад актеронӕй нӕ райдыдтай уымӕ? Актеры дӕсныйадӕй райдыдтон мӕ цард. 1990 дыккӕгӕм азы бахаудтӕн нӕхи университеты факультет искусств Галасты Земфирӕйы курсмӕ. Мӕ мадыфсымӕр ма мын дзургӕ дӕр кодта, ма бацу, ма бацу, фӕлӕ нӕ фӕнды мӕ. Стӕй дарддӕр куыд фӕуд кодтон, афтӕ мӕ Анатолий Дзиваев бӕхты театрмӕ бакодта Нарты. Уым фӕкуыстон 11 азы. Фӕлӕ цард афтӕ у мӕ цӕрынӕн мадзал агурын хъуыди. Агурын хъуыди. Ӕмӕ ныууагътон мӕ театры куыст. 10 азӕй фылдӕр аивадмӕ ницы бар дардтон. Хӕдзары-иу кӕм ӕрбадтӕн, уым-иу кӕм зарӕг афыстон, кӕм-иу ӕмдзӕвгӕ афыстон, афтӕ, фӕлӕ сӕ адӕмы рӕгъмӕ нӕ хастон. Стӕй куыддӕр кӕмдӕр базонгӕ дӕн ног ӕмбӕлттӕ, ног ӕмгӕрттимӕ, ӕмӕ мӕ уыдон ныр ногӕй ракодтой ӕмӕ мӕ слӕм кодтой аивады фӕндагыл. Ну, уый дӕр ма зӕгъын хъӕуы мӕ ныртӕккӕ цавӕр куыст кӕныс? Машинӕты куыст кӕнын, ӕфсӕйнаджы куыст, цӕф, машинӕтӕ аразын. О, ӕвӕццӕгӕн мӕ курдиатджын куыд вӕййы, нӕ, уӕддӕр дӕ лвас йӕхимӕ зарджытӕ дӕр фыссы, дӕ ӕмбӕлыс. Нӕ уымӕй нӕй гӕнӕн. Ӕцӕгдӕр Хуыцауӕй лӕвӕрд курдиӕттӕм куы уӕд фыццаджыдӕр уый, уӕддӕр цыфӕнды ндӕр куыст куы уӕддӕр зӕрдӕ цӕм ӕхсайы, уый нӕ кӕнгӕ нӕй. Кӕцыдӕр дӕ царды кӕцыдӕр хай хъуамӕ уымӕн лӕвар кӕнай. Ӕнӕуый та мӕнӕ цы ӕмбырдгонд кой кодтам. Фыццаджыдӕр цӕмӕн хъӕуы дӕумӕ гӕсгӕ, ома чи ахуыр кӕны, уыдонӕн ӕххуыс уыдзӕн? Нӕ республикӕйы ӕрмӕст Шагаты нӕ, фӕлӕ Хуссары дӕр бирӕ курдиатджын фысджытӕ и, зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ сӕ сфӕлдыстадимӕ абон зонгӕ не сты нӕ адӕм иуыл. Иуыл кӕм базонгӕ уыдзысты, фӕлӕ уӕддӕр адӕмы рӕгъмӕ, адӕмы хсӕнмӕ хӕцын хъӕуы хӕсы зарджытӕ ӕмӕ сӕ уазмӕ зоной, кӕм ахуырдзаутӕ дӕр музыкальный скъолаты чи ахуыр кӕны, уыдон дӕр нотӕтӕ ӕрмӕг дӕр чи ӕмӕ Стӕй сӕйрагдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уый у, ӕмӕ бӕтты Хуссармӕ Цӕгат Ирыстон. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕйы рӕстӕг, стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ, Алинӕ, кӕдфӕнды дӕр, Эдуард, чи зоны, ды дӕр мемӕ сразы уыдзынӕ, фӕлӕ Хуссармӕ Цӕгат Ирыстоны ӕмахастытӕ уӕддӕр кӕмдӕр хуыздӕр хъуаг вӕййынц, нӕ? Цӕмӕй кӕрӕдзи тынгдӕр бамбарӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый сӕйрагдӕр у. Науи цыма ацы ӕмбырдгонд кӕй бахатыр кӕд фарста кӕцыдӕр скъолатӕм дӕр лӕвӕрдгонд уыдзысты? Мах ми ам нӕ зонын, фӕлӕ именно Хуссар Лана загъта музыкальный скъолатыл ӕй апарахат кодта. Апарахат ӕй кодта. Ӕмӕ ахуыр кӕндзысты. Алинӕ, йемӕ нӕ байхъусис исты зарӕг? Цы ты дзурыс ӕхсызгонӕй? Кӕд дӕ фӕндыд, зӕгъӕм, дӕхи цы фӕнды, канд ацы ӕмбырдгонд Ацы ӕмбырдгондӕй цымӕ уыдонмӕ зарын бахатыр кӕнут нӕ фӕнды, ахӕм зӕрдӕкъахӕн зарджытӕ сты, мӕнӕн цы бацыди уыдонӕй. Ирын ирон зарджытӕ та мын ахӕмтӕимӕ сын сӕ ныхӕстӕ хъуыды дӕр нӕ кӕнын. Уырыссаг. Мӕнӕ афтӕ ма иу загътон, зӕгъын, тӕхудиаг нӕу, йе мдзӕвгӕ чи ныффыста, ме чи бахъуыды кодта, Уый фӕфыстон мӕ иу дӕр иу ӕмдзӕвгӕ хъуыды кӕнын уырыссагау, уый дӕр. Уырыссагау. Жизнь моя, как будто лента странного кино. В ней любовь, и словно это горькое вино. Я люблю, а вот с ответом мне не повезло. И Амур как будто мажет снова мне на зло. Каждый вдох при каждой встрече связан лишь с тобой. Каждый шаг я посвящаю лишь тебе одной. Снова вижу я напротив жгучие глаза. Знай, жизнь моя зависит только от тебя. Не вели остаться рядом, если нет любви. Прогони холодным взглядом, только не губи. Пусть страдаю, ну и что же, все залечат дни. Прогони же, если можешь, только не губи. Только не губи. Уый та дын уарзондзинад у, зарӕг. Бузныг дын, Эдуард, абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй хъыгагӕн нӕ рӕстӕг уыйас нӕ амоны, цӕмӕй ма дарддӕр хъусиккам ӕхсызгонӕй дӕ зарджытӕм бӕргӕ. Ӕмӕ ды фыццаджыдӕр уӕддӕр арфӕ кӕнӕм уый тыххӕй, ӕмӕ дӕ зарджытӕ бахаудысты ацы ӕмбырдгондмӕ, уымӕй сӕйрагдӕр ницы ис, уымӕн ӕмӕ баззайдзысты историйы. Махӕн та нӕ абон равдыст барӕсугъд кодтай. Афтӕ дӕм зӕрдӕрайгӕй байхъуыстам. Бузныг дын. Нӕ равдыст кӕронмӕ рхӕццӕ Алинӕ. Эфир мах фӕстӕ дарддӕр хӕццӕ кӕндзысты нӕ информацион службӕйы кусджытӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ.